Ещё. Там с небольшой задержкой. Добрый день, уважаемые коллеги, член Республиканского методического объединения учителей коми языка и литературы. Коми Республиканский институт развития образования рад приветствовать вас на втором заседании Республиканского объединения. Нам очень важно, что мы собрали профессиональное сообщество, сообщество единомышленников, экспертов, которые готовы сопровождать реализацию государственной политики Республики Коми по популяризации коми языка и коми литературы, по механизмам своевременного обеспечения, наверное, деятельности всех образовательных организаций, которые в свои учебные планы включают такие учебные предметы, как коми язык как родной, как коми язык как государственный, включают коми литературу. Мы хотим проинформировать вас, что сегодня в нашей студии присутствуют два председателя РМО. Татьяна Владимировна Якубев, руководитель лаборатории развития этнокультурного образования, и Елена Васильевна Остапова, доцент Сыктывкарского государственного университета. Мы очень надеемся, что сегодня вы будете задавать вопросы, ставить какие-то проблемы, которые в настоящее время в ваших организациях определяют, ну, какие-то, может быть, трудности реализации образовательных программ. Мы очень надеемся, что мы будем включать в планы нашей совместной деятельности и те предложения, которые сегодня в рамках онлайн-конференции будут к нам поступать. Коллеги, сегодня профессиональное сообщество уже существует. И все задачи, которые мы сегодня перед вами будем ставить, мы сможем решить только все вместе. Мы благодарим вас, что вы подключились к нам. Мы очень надеемся, что вы будете трансляторами этих задач и тех рекомендаций, которые сегодня будут вам озвучены во всех муниципальных образованиях, во всех образовательных организациях. Ну и, конечно, мы надеемся, что этот год будет для нас профессионально успешным, и сегодня вам будут анонсированы линейки мероприятий, событий, которые связаны с деятельностью Республиканского объединения учителей русского языка или, ой, учителей коми языка и литературы. Коллеги, вам удачной работы. Я очень надеюсь, что сегодня в онлайн-сессии у нас участвуют все муниципальные образования. Мы просим вас обязательно отметить не только имена присутствующих на онлайн-сессии, но и обозначить, из каких муниципальных районов сегодня присутствуют у нас эксперты. Коллеги, желаю вам сегодня успешной работы. И я передаю слово Татьяне Владимировне Якубев, председателю Республиканского методического объединения учителей коми языка и литературы. Бур лун, дона йӧзъяс. Кыдзи висьталіс Галина Владимировна, ӧні миян кык председатель, и ме эськӧ кындзи тані нӧшта пукалӧ Елена Васильевна Остапова, коми литература юкӧн нуӧдысь, тоже миян сопредседатель, университетын уджалысь, и миянкӧд нӧшта тані эм Валентина Михайловна Грабежова, миян шӧринын уджалысь методист, Екатерина Валерьевна Попова, мыш сайын пукалӧ, тшӧтш миян шӧринса методист, Лидия Яковлевна Зварич, тайӧ миян РМО составӧ пырысь, миян секретарь, кутас дасьтыны протокол талун. Но и нӧшта эм миянкӧд тані Светлана Николаевна Терентьева, университетын уджалысь, коми, кыдзи, Светлана Николаевна? Кыдзи не родной, коми кыв кыдз абу чужан кыв учебникъяс гижысь, ну и начальнӧй юкӧнсӧ нуӧдысь. Ме кӧсъя шуны медводз, ёртъяс, мед ті ставныд гижсянныд, кодъяс эмӧсь, кутшӧм районъясысь и коді сэні пукалӧ, мед быть вӧлі быд районысь миян морт, Коді бӧрынджык, вермас висьтавны став талунъя миянлысь юӧрсӧ асланыд уджъёртъяслы. Дерт, лоас и ютубын видеозапись, сійӧ коляс, позяс, гашкӧ, выльпӧв видзӧдны, но медым, шуам, верминныд сетны юалӧмъяс, тайӧ миянлы колӧ. Так, ну и медводз, значит, ёртъяс, мый ме кӧсъя висьтавны. Медся ыджыд, наверное, выльторйыс — тайӧ миян коми кыв велӧдӧмкӧд вежсьӧмъяс. Юалӧмыс, наверное, ме чайта да, мый вывті уна. Гашкӧ, став юалӧм вылас вочакывйыс сразу оз и ло, и ог вермӧй, гашкӧ, вочавидзны, но сы могысь тайӧ миян методическӧй объединениеыс и уджалӧ, мед ми тіянкӧд ӧтув вермим мыйкӧ думыштны, мыйкӧ вӧчны. Лидия Яковлевна, ті дзоляникӧ пыр гартӧй тайӧ чатсӧ, мед ми аддзам, кутшӧмкӧ кӧ друг юалӧмъяс кутасны лоны прямо сёрнитігас, мед ми вермим мыйкӧ керны, видзӧдны. И сідз, колӧ шуны, мый Каналан Сӧвет бердын вӧчӧма сэтшӧм совещательнӧй орган, уджалан котыр, кодъяс мӧвпалӧны, кыдз бы эськӧ видзны коми кывнымӧс, сӧвмӧдны сійӧс. И тайӧ орган бердас уджалӧ нёль подгруппа. Ӧтиыс — совершенствование регионального законодательства, татшӧм нима группаыс. Мӧд группа — тайӧ совершенствование государственной языковой политики. Коймӧдыс — вопросы образования и нёльӧдыс — вопросы культуры. Вот тайӧ нёль ныр визьсӧ нуӧдысь уджалан котыръяс уджалӧны, и ӧтиыс на пиысь тайӧ образование юалӧмъясын, юалӧмъяс серти котыр, кодӧс котыртӧма министерство бердын. Сэтчӧ пырӧ 15 морт, тайӧ министерствоса уджалысьяс, Министерство национальной политики, национальной политика министерствоын уджалысьяс, Госсовет депутатъяс, Коми войтырӧ пырысь войтыр, институтын уджалысьяс и, конечно же, миян методическӧй объединениеын уджалысьяс. Вот. И, значит, кутшӧм миян выльторъяс. Ӧтикӧ, тайӧ колӧ, наверно, висьтавны федеральнӧй перечень йылысь. Гӧгӧрвоана, дерт, на лоасны кӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс, мен висьтавны. Гӧгӧрвоана, мый коми кыв медым велӧдны кыдз асшӧр предмет, колӧ, мед миян коми кывйысь учебникъяс вӧлі пыртӧма федеральнӧй переченьӧ. Эм сэтшӧм федеральнӧй перечень учебников. Сэтчӧ пырӧм могысь абу тырмымӧн сӧмын миян учебникъяс гижӧм, но колӧ и мед вӧлі быд учебник дорӧ методические пособия и сэтшӧм электронная форма учебника. Электронная форма учебника тайӧ абу PDF вариант, абу бумажнӧй вариантыслӧн дубликат сэтшӧм электроннӧй, а нӧшта интерактивнӧй ссылкаяса, кутшӧмкӧ бумажнӧй учебниксӧ паськӧдысь сэтшӧм интерактивнӧй ресурс. Та могысь, медым миянлы пыртны федеральнӧй переченьӧ коми кывйысь учебникъяс, таво вылӧ ми аслыным пуктім мог дасьтыны коми кывйысь ичӧт классъяслы и шӧр классъяслы, то есть медводдза классянь ӧкмысӧдӧдз коми кывйысь полностью линейка, учебникъяслысь линейка вӧчны, нуӧдны экспертиза и ыстыны Москваӧ. Татшӧм мог миян пуктӧма. Вермам висьтавны и учебникъяс сертиыс. Гӧгӧрвоана, мый первой классын Эльвира Ивановна учебник миян дась, методическӧй пособиесӧ дасьтӧ. Кык юкӧна лоас медводдза класса учебникыс. Мӧд класслы учебник «Коми как родной», да, сӧмын «Коми как родной», пока пуктам татшӧм мог аслыным. Коми кыв, значит, мӧд класслы миян учебникыс ӧні вӧчӧма. Выльмӧдчӧ, да. Коймӧд класслы миян вӧчӧма и йӧзӧдӧма, нёльӧд класслы тшӧтш колӧ выльмӧдны. Методическӧй пособиеяс на дыр дорӧ тшӧтш ковмас вӧчны. Эм сӧмын коймӧд класса учебник дорӧ рукопись, сійӧ йӧзӧдтӧм на, ковмас тоже дасьтыны. Вот Эльвира Ивановналӧн татшӧм удж. Витӧд-ӧкмысӧд классъяслы коми кывйысь учебникъяс гижӧм тшӧтш мунӧ. Валентина Михайловна Грабежовалӧн веськӧдлӧм улын. Гӧгӧрвоана, мый витӧд класса учебник миян петіс кольӧм во кык юкӧна, учебникыс выль, пособие миян лоӧ ковмас вӧчны. И колӧ шуны, наверное, пока миян тані быд районысь велӧдысьяс эмӧсь, мый ми шыӧдчим творческӧйджык, гашкӧ, велӧдысьяс дорӧ, кывкутана, ме чайта, зэв кывкутысь велӧдысьяс дорӧ, Кулӧмдінысь, Валентина Михайловна, да? Сысола районысь. Так, кутшӧм районъясысь? Терентьева Татьяна Александровна, сійӧ миян «Мутнӧй материк». И Лидия Яковлевна Зварич, да, миян гимназия искусств. То есть буретш вот тайӧ нёль велӧдысьсӧ, Кулӧмдінысь миян Уляшева Татьяна Владимировна. Абу. Кӧть мӧд. А, и Кулӧмдінысь жӧ Гребенюк Диана Алексеевна. Вот миян. Да, тайӧ ме висьтала, ёртъяс, сійӧ велӧдысьяссӧ, кодъясӧс ми корим отсавны миянлы гижны методическӧй пособиеяс, учебникъяс дорӧ методическӧй пособие. Выль корӧмъяс серти методическӧй пособиеӧн должен быть лоны уджалан программа, учебник серти полнӧй, стӧч, подробнӧй уджалан программа. И та могысь ми корим велӧдысьяс дорӧ шыӧдчим и кӧсйисны миянлы отсавны. Сы вӧсна ми вот кутам уджавны ӧтлаын, гашкӧ, нӧшта ковмас кутшӧмкӧ отсӧг. Ме чайта, мый миянлы отсасьысьяс лоасны. Значит, шуи витӧд класс серти, да, учебник эм, пособие Валентина Михайловна дасьтӧ. И дасьтӧма нин, кызыс ӧні вӧчӧма нин. Квайтӧд класса учебник миян тшӧтш пӧшти нин помалӧма, ӧні издательство дасьтӧ. Методическӧй пособие миян лои джынвыйӧ дасьтӧма, но сійӧс колӧ помавны, уджалан программа абу. Сизимӧд класса учебник лоӧ выльмӧдӧма, вӧчӧма выльысь, переиздание сідз шусяна лоӧ, методическӧй пособие тшӧтш лоас дзик выль. Кӧкъямысӧд класса учебник миян рукописьын эм. Колӧ дасьтыны издательствоын йӧзӧдӧм кежлӧ. Методическӧй пособие тшӧтш сы серти дасьтӧма лоас. И ӧкмысӧд класс, тайӧ тоже лоас выль учебник. Методическӧй пособие тоже лоас выль. Уджыс зэв уна. Ковмас вӧчны вывті уна удж. Сы вӧсна воыс лоӧ збыльысь вылӧ сьӧкыд, но ме чайта, мый лоӧ зэв интереснӧ. Сы вӧсна, ёртъяс, ми тіянсянь, кыдз велӧдысьяссянь, кутам, конечно, виччысьны отсӧг. И лоӧ кӧ шыӧдчӧма, ме чайта, мый некод миянлы оз ӧткажит и кутасны отсавны. Мыйяскӧ? Абу на пока, да? Так, вот тайӧ федеральнӧй перечень йылысь. Ӧні тайӧ план-графикыс, то есть гӧгӧрвоана, мый уджыс уна, зэв ӧдйӧ ковмас уджавны, и ӧні мунӧ сідз шусяна финансовӧй расчётъяс, то есть правительствокӧд, Минфинкӧд согласуйтӧм мунӧ. Гӧгӧрвоана, мый тайӧ уджсӧ тшӧктӧма вӧлі вӧчны Сергей Анатольевичӧн, то есть веськыда юралысьсянь тайӧ вӧлі поручениеыс тшӧктӧмыс. Сы вӧсна уджыс уна и сьӧкыд, ме чайта, мый, конечно, всё равно артмас. Сьӧма вопрос ӧні видлалӧны. Так, водзӧ. Колӧ шуны, мый миян, наверное, бур юӧр эм. Тайӧ федеральнӧй реестрӧ примернӧй программаяс пыртӧм. Коми кывйысь лои пыртӧма нёль программа. Тайӧ коми кыв, чужан коми кывйысь, ичӧт тшупӧда, первой нёльӧд классъяслы и витӧд ӧкмысӧд классъяслы. И каналан коми кывйысь тшӧтш кык программа лои пыртӧма. Нёль программа ӧні миян федеральнӧй реестрын. Сідз шусяна федеральнӧй реестр примерных основных образовательных программ. Лои нуӧдӧма региональнӧй экспертиза, ыстӧма Москва, Москваын нуӧдісны, котыртӧма вӧлі федеральнӧй экспертиза, видлалӧма вӧлі федеральнӧй учебно-методическӧй объединение вылын и шуӧма пыртны тайӧ программасӧ. Мыйӧн ме и чолӧмала и авторъясӧс, и ставнымӧс асьнымӧс, да, кыдз шуласны. Но тайӧ абу ставыс. Сы вӧсна мый ковмас нӧшта вӧчны татшӧм жӧ удж коми литературалысь. Коми литератураысь программаяс миян эм, и найӧс вӧчӧма стандарт серти, но найӧ коми кывъяӧсь, да? И медым Москваын нуӧдны федеральнӧй экспертиза, гӧгӧрвоана, мый ковмас найӧс вуджӧдны роч вылӧ. Тайӧ уджыс ӧні миян мунӧ, ми став программасӧ, тайӧ, значит, коми литература как родная начальнӧй классъяслы, шӧр классъяслы и 10-ӧй, 11-ӧй класслы, и переводная литература вӧчам, рочӧдам и региональнӧй экспертиза нуӧдӧм бӧрын кыстам Москваӧ. Татшӧм миян тайӧ нӧшта зэв ыджыд мӧд удж. И мотивирован. Мый гижӧны? Государственнӧй кыв. Кыдзи учебникъяс вылас, но. Таво вылӧ планируйтӧма 18-ӧд во вылӧ лэдзны квайтӧд класслы выль учебник. Выль велӧдчан во кежлӧ. Тшӧтш учебникыс лоас, кыдзи витӧд класслы, кык юкӧна. Вот. Тайӧ вот татшӧм планас пыртӧма квайтӧд класса учебник. Мӧд классӧ пока вроде бы оз сёрнитны, да. Ме плансӧ аддзылі, сэні вӧлі квайтӧд класс. Но вермас овны, мый и пыртасны, да. То есть ёнджыкасӧ ставнас вынсӧ ӧні лэдзӧны на родной, коми язык родной. Вермас овны, гашкӧ, но, во всяком случае, Юлия Анатольевнакӧд неважӧн сёрниті и висьталіс кутшӧмкӧ совещание вылын, мый квайтӧд класса учебник петас. Так. Нӧшта колӧ шуны, мый министерствоын ӧні заводитіс уджавны научно-методическӧй совет, кӧні кутасны видлавны учебникъяс, да, став учебниксӧ. Кодӧс рукописьяс миян авторъяс дасьтӧны, найӧс лоӧ видлалӧма министерство бердын научно-методическӧй совет вылын. Музыкальное сопровождение. Мый тэ, буракӧ, кылӧ, да? Кутшӧмкӧ сорта шыяс. Так, нӧшта менам эм юалӧм, Катерина петіс, да? Ме кӧсъя мыйкӧ керны корны. Кӧсъя висьтыштны государственнӧй итоговӧй аттестация йылысь. Кольӧм во миян лои, значит, нуӧдӧма государственнӧй итоговӧй аттестация не сӧмын кольӧм во, конечно, но кольӧм во, ме чайтӧм серти, вӧлі ёна организованнӧй, потому что итоговӧй аттестациясӧ босьтіс ас киас эмен РИЦОКО, Центр оценки качества образования. Сідз шусяна, да. И кольӧм во вӧлі котыртӧма комиссия, ставыс вӧлі приказӧн котыртӧма. Июнь 10-ӧд лунӧ гижисны уджъяс. Сійӧ жӧ лунас став уджыс вӧлі рытнас воӧма нин РИЦОКО-ӧ. Мӧд лунсяньыс комиссия пуксис видлавны уджъяс. Видлалісны уджъяссӧ торъя кабинетъясын, кыдзи став мукӧд предмет серти, ставыс вӧлі видеонаблюдение улын. Сы вӧсна ме чайта, мый таво вӧлі ёна ставыс чётко, бура организуйтӧма, и ме чайта, мый мӧд во вылӧ тайӧ татшӧм торйыс тоже лоас. Мый колӧ шуны итоговӧй аттестация серти. Зэв нимкодь, мый кольӧм во экзаменсӧ сдайтны кӧсйысьыс вӧлі кык пӧв унджык воддза во дорысь. Вӧлі ставнас 193 морт. На пиысь 60 морт велӧдчысь сдайтісны коми кывсӧ кыдз чужан кыв, и 133 морт коми кывсӧ кыдз государственнӧй кыв. Медся уна вӧлі экзамен сдайтысьыс Кулӧмдін районысь, этшаджык Кӧрткерӧс районысь да Сысола районысь ӧтмындаӧн. И 19 морт вӧлӧма Ижма районысь. Тайӧ ме висьтала кыдзи абу чужан кыв сдайтысьяс. Но и кыдзи родной тоже вӧлӧма Усть-Кулӧмдін 20, Ижма 10 и Кӧрткерӧсысь кӧкъямыс морт. Лыдпасъяс серти, отметкаяс серти колӧ шуны, мый экзаменсӧ сдайтісны ёна бура, ме чайтӧм серти. Коми кывйысь, чужан коми кывйысь шӧр отметкаыс лоӧма 4,10. Вӧлӧма 26 морт сдайтӧма 4 вылӧ, 20 морт 5 вылӧ и 14 морт 3 вылӧ. Каналан коми кывйысь шӧр отметкаыс 4,47. И тані нин витыс вӧлӧма унджык, 73, нёль вылӧ сдайтӧма 50 морт, и куим вылӧ сдайтӧма 10 морт. То есть аддзам, мый коми кывйысь экзамен сдайтісны бура, и сдайтісны эз этшаӧн, таысь миянлы, конечно, нимкодь. И ме кӧсъя висьтыштны, наверно, ичӧтика абу чужан коми кыв каналан, коми язык как государственный экзамен йылысь. Экзаменыс вӧлі куим юкӧна. Тайӧ лыддьысяна уджъяс, грамматика да лексика серти уджъяс и гижана уджъяс. Ставнас вӧлі 25 удж. Медводдза юкӧныс, да, лыддьысьӧм серти удж. Сэні разделӧ вӧлі пыртӧма ӧкмыс удж. На пиысь ӧтиыс тайӧ текстлысь содержаниесӧ гӧгӧрвоӧм вылӧ. Колӧ вӧлі кӧкъямыс текст сетӧма, отрывокъяс, да, ичӧтик текстторъяс. Налы колӧ вӧлі индыны нимсӧ. То есть сетӧма вӧлі и нимъяссӧ, текстыслысь нимсӧ, колӧ вӧлі текстсӧ лыддьыны, гӧгӧрвоны и индыны, кутшӧм жӧ ним лӧсялӧ сійӧ либӧ тайӧ текстлы. Тайӧ уджнас вӧлі справитчӧмаӧсь бура, артмӧма пӧшти быдӧнлы. Нӧшта кӧкъямыс удж вӧлі на, рочӧн кӧ шуны, на поиск запрашиваемой информации. То есть текстсӧ челядьыс лыддисны, и вӧлі сетӧма кӧкъямыс утверждение, колӧ вӧлі шуны, лӧсялӧ тайӧ утверждениеыс текстыслы, либӧ оз лӧсяв, либӧ та йылысь оз висьтавсьы. Лӧсялӧ либӧ оз лӧсяв вылӧ челядьыс кокньыда аддзӧмаӧсь воча кывсӧ, а вот сэтшӧм сёрникузяыс, кодӧс вӧлі, ну, позьӧ шуны, ичӧтика быттьӧкӧ дзебӧма, но либӧ дзугыштӧма, сы йылысь текстас сёрниыс вӧлі оз мун, сэтшӧм сёрникузяяссӧ, конечно, челядьыслы вӧлі сьӧкыдджык гӧгӧрвонысӧ, и сэні вӧчӧмаӧсь вӧлі торкалӧмъяс. Та вылӧ вот водзӧ дасьтысьяслы колӧ вниманиесӧ, ме чайта да, обратитыштны, мыйкӧ керны, ёнджыка тайӧс тӧдчӧдны. Мӧд юкӧныс тайӧ грамматика да лексикаысь уджъяс. Тані вӧлі 15 удж. И колӧ вӧлі кывсӧ, сетӧм кывсӧ пуктыны колана лексико-грамматическӧй формаӧ. То есть медбы эськӧ сійӧ сетӧм кывйыс лӧсяліс тайӧ контекстас. То есть сэн вӧлі сетӧма ичӧтик контекст, сетӧма вӧлі кывсӧ, и кывсӧ вӧлі колӧ пуктыны колана формаӧ. Тайӧ, конечно, раздел, ну, ме чайта да, вӧлі, наверно, медся сьӧкыд, потому что вӧлі уна пуктӧмаӧсь кывсӧ, видимо, вежӧртассӧ гӧгӧрвотӧг, тӧдчӧ, мый кывйыслысь вежӧртассӧ оз тӧдны. Вӧлі оз кужны пуктыны падежлысь колана форма, ой, эма кывлысь колана падежнӧй форма, и оз быд раз артмы пуктыны эма нимвежтас тоже колана форма. Тані вӧлі вӧчалӧмаӧсь торкалӧмъяс. Медуна, гашкӧ, торкалӧмыс как раз тайӧ юкӧнас и вӧлі. Но и коймӧд юкӧныс вӧлі гижана удж сетӧма, индӧма вӧлі письмӧ, то есть кагаыслы быттьӧкӧ нӧ воӧ письмӧ, колӧ вӧлі сійӧ письмӧ вылас гижны воча кыв. Быть корӧм вӧлі письмӧын вочавидзны куим юалӧм вылӧ. Куим юалӧм вылад челядь, дерт, вочавидзӧмаӧсь, но абу вӧлі артмӧма, гашкӧ, вунӧдчӧмаӧсь письмӧ гижан правилӧясӧ пӧртны. То есть кӧнкӧ абу шыӧдчӧмаӧсь, абу аттьӧалӧмаӧсь письмӧсьыс, да, абу гижӧмаӧсь помас, коді тайӧ, кутшӧмкӧ бур кыв, да, то есть кыдзи ми став бурсӧ, видза колян, виччыся воча кыв, сідз водзӧ, сэтшӧм помалана фразаыс абу. И тайӧ, конечно, лои бара жӧ кыдзи торкалӧм, таысь вӧлі баллсӧ чинтӧма. Вӧліны орфография да пунктуация тырм ошибкаяс, но нимкодь вӧлі, мый пыртӧны, вӧдитчӧны оз прӧстӧ, шуам, кутшӧмкӧ элементарнӧй ичӧтик сёрникузяясӧн, а пыртӧны мукӧддырйиыс и сэтшӧм мӧдджык разнообразнӧй кывъяс, грамматическӧй структураяс, то есть кӧнкӧ и сложно подчинённӧй сёрникузяяс пыртӧмаӧсь. Тайӧ вӧлі, конечно, бурджык вӧлі лыддьынысӧ. Тӧдчӧ вӧлі, гашкӧ, ёна комиӧсджык челядьыс, мед кӧть и велӧдчӧны роч программа серти. Так. Сейчас тайӧс помышта, кык буквально коли предложение. И ме чайта, мый колӧ, наверно, велӧдысьяслы челядьӧс дасьтігӧн видзӧдны и структура, письмӧыслӧн структура вылас, то есть мед сійӧс вӧлі юклӧма абзацъяс вылӧ, шуам, да, мед бы эськӧ мӧвпъяссӧ тэчӧмыс вӧлі ёна логичнӧйджык, зэв тшӧкыда вочакыв вылас, вочакывсӧ сетігӧн уна челядь вӧлі гижӧмаӧсь воддза письмӧсьыс, то есть сійӧ письмӧыс, коді воис, исходнӧй письмӧыс, да, прямо вештӧг, нинӧм вештӧг гижӧмаӧсь дзик жӧ сэтысь, быттьӧкӧ налӧн вочакывйыс сэтшӧм жӧ. То есть текстыс кутшӧм артмӧ. Медводз кагаыс гижӧ ас йывсьыс, а сэсся юалӧ сылысь. И вот тані вочакывъяссӧ вот гижигӧн, сетігӧн босьтӧма ас письмӧсьыс ставнас сёрникузяяссӧ. Тайӧ, конечно, эз вӧв бур. Быттьӧкӧ кык ӧткодь письмӧ лыддян. Ну и, наверно, ме чайта, мый колӧ, кор экзамен уджсӧ гижӧны, мед стӧчджыка и бурджыка, и, гашкӧ, не ӧтчыд, а кыкысь и куимысь лыддьӧны асьсӧ заданиесӧ. Потому что заданиесӧ лыддисны, гашкӧ, ас заданияс зэв лӧсьыда гижӧма вот сійӧ уджсӧ, мый колӧ вӧчны, и, гашкӧ, сэки внимательнӧйджыка кӧ лыддясны, озджык сымында, шуам, тырмытӧмторйыс лоӧ уджас. Вот. Тайӧ абу чужан коми кыв экзамен серти. Экзаменыс, юалӧмыс. Вон водзджык сёрни учебникъяс кузя апробация. Кыдзи тайӧ вылас позьӧ гӧгӧрвоны? Вӧлі водзджык сёрни учебникъяс кузя апробация. Кыдзи тайӧ лоас, позьӧ гӧгӧрвоны. То есть, да, вӧлі миян апробация, ми апробируйтім витӧд класса учебник, абу чужан коми кывйысь кӧ сёрнитны, да, квайтӧд класса, но таво министерство шуис, мый абу чужан коми кывйысь апробация пока нуӧдны оз ков, и сы вӧсна миян тавося велӧдчан воын, 16-ӧд, 17-ӧд, 18-ӧд велӧдчан воын апробацияыс муніс сӧмын чужан коми кыв учебник апробируйтам, кӧкъямысӧд класс, да, Валентина Михайловна? Кӧкъямысӧд класс. И «Край, в котором я живу», книга для чтения, методическое пособие кӧть тшӧтш, нёльӧд класслы. То есть официальнӧя приказӧн государственнӧй коми кыв серти апробация миян таво эз ло. Хотя ме чайта, мый тайӧс колӧ вӧлі уджсӧ вӧчны, но раз министерство шуис, мый тайӧс оз ков, ну, уджыс эз ло. Хотя учебникыс вӧлі дась, рукопись гижӧма, но ме чайта, мый видлаласны научно-методическӧй совет вылын и тшӧтш индасны, лоӧны кӧ кутшӧмкӧ тырмытӧмторъяс. Дерт, апробация тайӧ ёна бур, и велӧдысьяс миянлы ёна отсалӧны, и кор учебниксӧ нас нин заводитӧны уджавны челядь, видлавны, аддзӧны тырмытӧмторъяссӧ, сійӧ, конечно, ёна бур. Но кутам вӧчны ставсӧ, мед водзӧ учебникъяс тоже апробация удж бӧр миян, шуам сідз, ловзис. Абу сэсся пока, да? Ага, хорошо. Так. Ме чайта, мый ӧні колӧ, да, литератураысь экзаменсӧ висьтавны, да, Елена Васильевна? Вот. А сэсся Валентина Михайловна генетика висьталас. Видза оланныд, дона ёртъяс, дона велӧдысьяс, дона пыдди пуктана веськӧдлысьяс, тійӧ миянӧс аддзанныд, а ме некодӧс ог аддзы. Да. Сы вӧсна ог вермы. Ставсӧ, да, ставӧн лы синмас видзӧдлыны. Вот, но ӧні миян юалӧмыс ЕГЭ йылысь, да, тайӧ вот экзаменъяс йывсьыс. Медводдзаысь колян во вӧлі нуӧдӧма и дасьтӧма тшӧтш и литератураысь ӧкмысӧд класс помалысьяслы и 11-ӧд класс помалысьяслы. Заявитчӧмаӧсь вӧлі кык морт 11-ӧд класс помалысьясысь Изьва районысь. Ми сэтшӧма найӧс виччысим. Вот, но некод эз босьтчы гижны, а ми эськӧ и тані и тренируйтчим, и асьным зэв интереснӧ тайӧ выль уджсямас, да, тшӧтш, и уджалыштім студентъяскӧд та вылын. Но ӧні казьтыштам неуна уджъяссӧ, заданиеяссӧ, и ассьым мӧвпъясӧс тайӧ висьтала. Но сы водзӧ висьтала, не вунӧдчыны, мый таысь оз ков повны. Позьӧ и татшӧм сяма уджтӧ и контрольнӧй удж пыдди, шуам, нуӧдны, да? И кутшӧмкӧ олимпиада, весиг школьнӧй олимпиада, шуам, сюйны татшӧм сяма уджъяс пыртны. Вот, и ме и студентъяскӧд та вылын тшӧтш уджалыштам, и петӧны интереснӧй торъяс. Но кӧсъя шуны, вот, мый кутшӧм уджъяс вӧліны, вунӧдчыштім нин, гашкӧ, да? Ӧкмысӧд класс помалысьяслӧн уна удж Иван Куратовлӧн творчество серти. И вот эм удж Геннадий Юшковлӧн «Конӧ сьӧмӧ визь» серти. Так, и Тима Веньлӧн вот кывбур серти. Вот став тайӧ куим автор вылас уджыс мунны должен вӧлі. И тані эм ставыс текст вылын удж, дерт, шуам, сетӧма текст, текстыс пыр нин отсалӧ, весиг гижӧдсӧ вунӧдчин ставнас, да, торйыс овлӧ экзамен вылад. Тані эм текст, и текст сертиыс колӧ вочавидзны либӧ гижыштны неыджыд эссе сяма, а тайӧ среднӧйсӧ видзӧда. Но ме кӧсъя шуны, делӧыс сыын, мый артмӧма сідзи, тайӧ заданиеыс тіян, вернее, тайӧ КРИРО-са сайт вылас эмӧсь, да? Да, на йылысь демонстрационный вариант. Да, колян во мӧд сяма заданиеяс нин вӧліны, типыс сэтшӧм жӧ, вӧчан ногыс сэтшӧм жӧ. А авторъяссӧ ми вежыштім и мый сюра лӧсьӧдалыштім. Тані артмӧма сідзи, мый ӧкмысӧд класса помалысьяслӧн и 11-ӧд класса помалысьяслӧн ӧтиз жӧ авторъяс. Иван Куратов, шуам, Иван Куратов кузя уна, вот, Тима Веньыд и Юшков «Конӧ сьӧмӧ», тайӧ ме мыйкӧсӧ висьтала, шӧр школаыслысь. Тайӧ ставыс велӧдчӧны водзынджык. И артмис сідзи, но студентъяс серти кӧ видзӧдны, найӧ унатор вунӧдчӧны. И кор ми сёрнитім мый асланым вот комиссияын, вӧлі сэтшӧм вӧзйӧм, и сійӧ, а сійӧ комиссияас велӧдысьяс тшӧтш пырӧны, ёртъяс. Дерт, медым 11-ӧд класса юалӧмъяс вӧліны збыль ӧнія литератураысь и мый велӧдӧны 11-ӧд классас челядьыс, сы серти, 10-ӧд, 11-ӧд классын. И ми пыртім Геннадий Юшковлысь «Чугра», ну вот колян восяыс, кӧ шуны, сэтшӧм подсказка сяма вӧчны. «Чуграысь» юалӧм, сэсся Иван Тороповлӧн. Вот. Бӧръя гижӧдъяс, кодӧс велӧдӧны старший классъясас нин. И Каллистрат Жаков. Ну, сэтӧн и Нина Куратова, вермӧ лоны, сідзи вӧчны. Сэтшӧм гижӧдъяс, кодъяс лоӧны медтӧдчана миян тунысь, кодъяс медся ёна велӧдчӧны и пырӧны челядьыслӧн сьӧлӧмас и вежӧрас. На серти и литератураыс тӧдмавсьӧ, и на серти и налӧн тӧдӧмлунъясыс тыдовтчӧны. Вот. Таысь оз ков повны, мый вунӧдчасны, оз нин помнитны, ми кутам тадзи и сынны водзӧсӧ. И мый петкӧдліс, шуам, студентъяслӧн уджыс. На серти кӧ, ну, шуам, медводдза курс сійӧ жӧ, сійӧ жӧ на выпускникъяс нин, да ведь. Найӧ текстъяссӧ збыльысь оз ёна помнитны. И тані кӧ эз вӧвны, либӧ этша кӧ вӧлі, эз вермыны эськӧ ориентируйтчыны. Кор эм текст, найӧ вермӧны сы йылысь висьтавны. А кор, шуам, вот удж, тані вот задание сэтшӧм эм, помыс. Унаӧн сы вылӧ вообще эз и гижны. Заданиеыс вӧлі 16-ӧдыс. Значит, шуам, 15-ӧдыс. Кутшӧмӧн тыдовтчӧ ывлавывсӧ ыждӧдліг ачыс поэтыс? Тима Вень кузя. И 16-ӧдыс. Нӧшта кутшӧм кывбуръяс, кӧні ошкӧма, нимӧдӧма войвыв вӧр-ва да ывлавыв, ті тӧданныд? Орччӧдӧй найӧс Чисталёвлӧн «Ывлавыв» кывбуркӧд. Но пӧшти некод та вылӧ эз и вочавидз. Ми водзвыв, дерт, эгӧ дасьтысьӧй, а сідзи нин, кыдзи шуӧны, остаточные знания, сяма вӧлі. Вот татшӧм уджыс тыдалӧ сьӧкыдджык, сы вӧсна мый кывбур нимсӧ он помнит, нимыс ӧні абу важна, а наизусть кӧ эз велӧдлыны, оз и помнитны, шуам, да, тшӧтш. Кывбурсӧ ылысас тӧдӧны мый йылысь, а медым вот тадзи орччӧдны, сьӧкыд кодь нин вӧлі. Вот, вочавидзӧны, дерт, кор, шуам, геройӧс характеризуйтны тані эм задание. Сэки сійӧс бура гижӧмны. Вот, и кор конкретно, шуам, индӧны бӧрйыны тайӧ либӧ тайӧ вочакывйыс. Тайӧс найӧ тшӧтш вӧчӧны. Мукӧд предметысь тестъяс вылас найӧ уджалӧмаӧсь и тӧдӧны, кыдзи тайӧс вӧчны. Вот. Кор эм подсказка, да, налы сэки кокньыдджык, ми ставӧн тайӧс сідзи тӧдам. Сэсся, например, кутшӧм псевдонимӧн пасйыліс ассьыс гижӧдъяссӧ Вениамин Тимофеевич Чисталёв. Но ставӧн гижӧны Тима Вень. Некод абу и казьтыштӧм, шуам, мый сьӧлӧм, да? Но тані колӧ ӧти ответ вӧлі. Вот. Ӧти вочакыв. А позьӧ и кыкӧс сідзкӧ индыны. Миянлы ӧд колӧ тшӧтш мӧвпыштны, шуам, да? Мед вӧлі выборыс, бӧрйӧмыс челядьыслы. Вот. Но, гашкӧ, эмӧсь юалӧмъяс. Гашкӧ, кодкӧ школаас видліс гижны тайӧс вот, да, коді вӧлі сетӧма сайт вылас, и сы бӧрын сэсся шуисны, нет, огӧ, огӧ пырӧдчӧй, либӧ мӧдарӧ шуисны, колӧ сідзкӧ пырӧдчыны, да. Меям сэтшӧм мыйкӧыс абу вот, кыдз шунысӧ. Юӧрыс, кодъяс вообще гижисны, и мыйӧн сьӧкыд лоис. Позьӧ нуӧдны тренировочнӧй уж, шуам. Он на кӧ решайтчӧй. Ме дась тадзи жӧ, позьӧ челядьыдкӧд пуксьыны и тадзи жӧ вот позьӧ мый гижны. Либӧ, наверно, ещӧ кутшӧмкӧ вариантыс тӧдны. Ме ещӧ раз ышӧдча, нӧшта шыӧдча тіян дорӧ, кыдзи пуктана велӧдысьяс. Но не полны коми литератураысь. И не полны гижны, и ми велӧдысьяскӧд, ми комиссиякӧд кӧсъям, мед бур вочакывъяс вӧліны и зэв, шуам сідзи, некодлӧн абу мог зэв стрӧга, медся улыс тшупӧдын мед донъялӧм мӧдарӧ. Гӧгӧрвоӧмӧн и мед бура лючки вӧлі. Велӧдчысьяслысь ми видлалім, но сразу тані таблицаас мунӧ абу баллӧн, а оценкаӧн, донӧн тэчам миян. Ставыс пӧшти 4 вӧлі. Демо-версияыс. Кутшӧм? Но ӧти версияыс эм, коді вот, ми сы йылысь и сёрнитам сайт вылас. Но колӧ кӧ выльмӧдыштны, позьӧ ещӧ, шуам, гижны, наверно, да? Кыдзи думайтан? Но ме чайта, мый бурджык лоӧ, ёртъяс, если кӧ ті кыдз велӧдысьяс сійӧ демонстрационнӧй вариант вылас видзӧдӧмӧн асьныд тшӧтш миянлы отсаланныд вӧчны. Ӧти велӧдысь гижас ӧтик пӧлӧсыс, мӧд гижас мӧдӧс, ми найӧс вермам ӧтувтны, чукӧртны и торъя даже сборникӧн йӧзӧдны. Тіянлы тшӧтш колӧ трансляция опыта. Вот тіян фамилия улын и коляс тайӧ, шуам, уджыс, и тіянлы бур, кыдз шуласны, и став велӧдысьяслы тайӧ лоӧ отсӧг. И на серти позяс сэсся экзаменъяс кежлас дасьтысьны. Да. То есть ми зэв радӧсь лоам и ыстаныд кӧ и коми литератураысь, и коми кывйысь, и чужан, и государственнӧй кывъясысь демонстрационнӧй вариантъяс. То есть дзик сэтшӧм формаын, но сӧмын тіян лоас мӧдджык содержание, мӧдджык текстъяс да, юалӧмъясыс, формулировкаясыс сэтшӧм сямаӧсь. Вот, и татшӧм сямаӧсь жӧ алгоритм серти, да? Да. Колян во миян сійӧ вӧлі лӧсьӧдӧм, тшӧтш, сӧмын ме висьталі, мый авторъяс вӧлі вежӧмаӧсь среднее образование сертиыс. Программа серти. Да, кодъяс мед программа серти старший классъясын вӧліны, шуи тай вӧлі, демо-версияяс, ті казялінныд, мый сійӧ жӧ авторъяс, сійӧ жӧ гижӧдъяс, мый ӧкмысӧд классысь мунӧны, и найӧ, дерт, вунӧдчисны. Но ми, мый сюрӧта тані казялім, шуам, мый абу гӧгӧрвоана, либӧ разнӧя позьӧ гӧгӧрвоны. Ми сэтшӧм торсӧ юалӧмъясӧс тшӧтш мынтӧдчыны зілим. Шуам, бергӧдчылам кӧ, вот ӧкмысӧд юалӧмыс вӧлі. Уськӧдӧй тӧд вылӧ понӧ семӧлысь и кавычкаын тшӧтш яясӧс коми проза геройяс пӧвстысь. Мый найӧ йитӧ, тані тшӧтш яясӧс эз вӧв гӧгӧрвоана. Коді сійӧ тшӧтш яяс, арлыд сертиыс, но тані гӧгӧрвося, или война вылын участникъяс, да, эз вӧв гӧгӧрвоана, ми татшӧм мыйкӧяссӧ кӧсйим, но бырӧдны, мӧднӧмджыка лӧсьӧдавны. Вот, тайӧ зэв колана тор, ми мыйла и шуам, мый тайӧ быттьӧ апробация жӧ. Мунӧ, кор ті кӧ эськӧ вочавидзинныд и ыстінныд либӧ гижинныд, мый оз стӧча гӧгӧрвоны тшӧтш челядьыс татысь, да? И мый вылӧ озджык вермыны вочавидзны, сідзкӧ, сы вылын колӧ ёнджыка уджавны. Вӧлі сьӧкыд кодь татшӧм гӧгӧрвоны тшӧтш заданиеыс витӧдыс. Кутшӧм сёрнитан формаӧн лоӧ Иван Куратов гижӧдлӧн мӧд юкӧныс? Сёрнитан формасӧ эз тшӧтш вот тайӧ терминсӧ гӧгӧрвоны, абу вӧлі гӧгӧрвомаӧсь. Ми шуим, мый тшӧтш вежны татшӧм сяма мыйкӧсӧ. Наверно, оз вӧдитчыны, шуам, ёнасӧ школаас, да, кӧть и программаас гашкӧ. Вот, а сэні, шуам, либӧ диалог, либӧ монолог, либӧ ещӧ кутшӧм сёрнитан форма, да? Юалӧм ме. Да. Тані юалӧм, да, государственнӧй коми литератураысь пӧ экзаменыс лоас оз. Но, Ольга Николаевна, ті кӧ, шуам, сетанныд заявка, то есть Изьва школасянь лоас министерствоӧ заявка, мый тіян велӧдчысь кӧсйӧ сдайтны, дерт жӧ, министерство корас миянсянь, да, шуам, тайӧ кимъяссӧ разработайтны. Но ме чайта, мый формасӧ позьӧ кольны коми литература новус, да, сӧмын содержаниеыс вежсяс. Программа. Нет, сійӧ сідзи, да, сійӧ а форма, да, нет, она вот гижӧны литература РК, то есть переводная литература, да, сійӧ переводная. Вот. Сы вӧсна ме чайта, мый тіян кӧ эм сэтшӧм предмет, пыртӧмаӧсь школаад нуӧдӧны, ме чайта, тайӧ лӧсьӧд лоӧ заявкаяс серти. Да? Оз кӧ лоны заявкаяс, смыслыс абу выльысь кутшӧмкӧ гижны, да? И мед сійӧ куйлас просто. Лоӧны заявкаяс, министерствоын лоӧ тшӧтш заявка, миянлы дасьтыны, ми сійӧс дасьтыны. А ті, гашкӧ, шуанныд, мый демо-версияяс мед вӧлі, гашкӧ, сійӧс разработайтны. Тані корсьны юалісны демо-вариантъяс вӧчны тоже, литература РК, а ми-то коми литература роднӧй серти сёрнитам, да. А гашкӧ, вот демо-версияяс выльысь литература РК-сьыс ведь абу, наверно, сайт вылӧ, да? Миян пока абу. То есть миян эз на вӧвлы сэтшӧм запросыс, да, но вот тайӧс юалӧмсӧ, гашкӧ, и позьӧ нин лыддьыны запросӧн, да, оз ли. Бур тайӧ мыйкӧ. Ме чайта, мый позьӧ шыӧдчыны управлениеӧ, да, но и ме вот казяла, мый тайӧ ті шуан Ижма районысь, да? Тайӧ Ижма район. И ведь коми литература ЕГЭ-ыс тшӧтш вӧлі заявкаяс кыкнанныс Изьва районысь, ещӧ нӧшта ачым висьтала, и зэв нимкодь вӧлі, о, мися, молодечьяс, Изьва активнӧйӧсь, и ме ведь студентъяс серти аддза жӧ, мый найӧ комиясыс сэтысь локтӧны войвывысь, дзик комиясыс локтӧны. Вот, и лача кута тіян вылӧ, и таво вайӧ ёртъяс воссям, и збыльысь гижамӧй. Гижамӧй, и унджыктор тыдовтчас, мый миян коми литература ёнджыка колӧ велӧдны. Коми кывйысь, да? ГВ коми кывйысь ӧкмысӧд классын аргументъяс бытысь колӧ вайӧдны тшӧтш литературнӧй гижӧдысь. Коми кыв — тайӧ кыдз чужан кыв или кыдз... Чужан. Ме чайта, мый тайӧ чужан кыв, потому что Татьяна Чисталёва, наверное, гижӧ. Кӧрӧдум, да. Но сейчас Валентина Михайловна пуксяс тайӧ мыйкӧ улӧс вылас. Эм кӧ юалӧмъяс, Елена Васильевна, миян оз мун, просто Зеляников вешйыштас, да, Елена Васильевна? Но ми татӧн, Татьяна Ивановна, дерт, ми быттьӧ ӧні артмис Изьва районыс ёнджыка выделитны найӧ вылын. Да, дерт, ми виччысям и мукӧд районысьыс, ми жӧ тӧдам, мый. Да, Кӧрткерӧс, Кулӧмдін, да, Сыктыв, кӧні велӧдӧны на миян бура коми литературасӧ. Пожалуйста, пырӧдчӧй, и тайӧ мийӧ и подувсӧ коми литература аслысь кутам тайӧн. Вот ӧні татшӧм формаӧн, шуам, да? Ми тайӧн петкӧдлам, мый тайӧ ыджыд тшупӧдын, мый коми литературасӧ ми тӧдам сідзи, мый вермам ЕГЭ гижны. Ме тайӧ тадзи тайӧс донъяла, да? Не просто мый тайӧ миян асланымлӧн кутшӧмкӧ Мый оз пов кӧсйӧмтор, да, мый челядьыс сэтшӧм жӧ тшупӧда, да, сэтшӧм жӧ найӧ, мыйкӧ, коми литератураысь тӧдӧмлунъяса, джуджыд тӧдӧмлунъяса, мый мукӧд предметкӧд ӧттшӧтш найӧ вермӧны тайӧс гижны. Меным кажитчӧ, мый тайӧн ми именно петкӧдлам, мый коми литератураыслысь велӧдӧмыслысь, да, методикаыслысь, велӧдан ногыслысь ыджыд тшупӧдсӧ, да, и челядьыслысь велӧдчыны кӧсйӧмсӧ. Вот тайӧн тшӧтш. Ӧні тадзи колӧ доказывайтны, мый ми эмӧсь. Вот. А ми отсалам быд боксянь. Вот, да, вот тайӧ юалӧмсӧ, ми дополнительнӧй баллъяс, значит, университетӧ пыригӧн мед эськӧ тайӧс лыддисны мыйтакӧ тшӧтш, да, некымын балл мед содтісны. Вот ме верма, давай, ёртъяс, тадзи сёрнитам, некымын во нин, шуам, экзамен бӧръяясыс миян тестӧн мунӧны, либӧ вот изложение вӧлі. Вот. И ме ещӧ журналистъяскӧд уджала приёмнӧй экзаменъяс. И аддза, кыдзи налӧн вӧлі татшӧмтор. Абитуриентыслӧн кӧ эм публикация воддза вонас вӧлі, то сразу 100 балл лыддьӧны. И тайӧ кӧні, дерт жӧ, найӧ ёна найӧс ушӧдӧ, и ыджыд сэні конкурс и ставыс. И весиг комиӧн кӧ. Колян во тайӧс бырӧдісны. Но век жӧ и комиӧн, и рочӧн лыддисны публикациясӧ, но содтісны 30 балл дзонь. 30. А ведь пыригӧныс миян жӧ ӧні, шуам, миян кӧ ӧні педобразование мунӧ, и коми кыв да литература, английскӧй кыв да литература. И мукӧддырйиыс комисьыс бура гижӧны, но оз прӧйдитны ЕГЭ, кыдзи сійӧ, обществознание. Баллыс сэтшӧм, миян вот эм сійӧ списокыс, ми прямо видзӧдам. Да, коми челядь да бура гижӧны, обществознаниеысь сэтшӧм балл. И оз прӧйдит, прӧйдитӧ кодкӧ мӧд. Да? Вот. И сы вӧсна тайӧ, дерт, эськӧ, и тіян кӧ шыӧдчӧм эськӧ лоас, сійӧ ещӧ на лоас, да? Шыӧдчӧм районъясысь, дерт, руководство, да, руководство дінас велӧдысьыс шыӧдчӧ, миян дзик жӧ сійӧ. Вот. И тайӧ шыӧдчӧмъяс кӧ лоӧны, и ме тшӧтш асланым руководство дорӧ шыӧдчи, кӧсйисны видзӧдны, конечно. И Коми войтырсянь лоас шыӧдчӧм, но мед тіян вӧлі, кыдзи бы шуны, районъясысь поддержкаыс. Мед баллъяссӧ содтісны таысь, мед сӧмын за. И сэки коми челядьыс именно прӧйдитасны, да? Миян мыйкӧ вылӧ. Но ме... Но и не сӧмын тіян, и мукӧдлас, конечно. Да. Но мед хотя бы миян, да, мед хотя бы миян ёртъяс, да. А сэсся тайӧ вочасӧн, тайӧ оз вермы лоны другысьӧн, вот ставыс лоас, да, кутшӧмкӧ буртор ёртъяс, ставыс надзӧникӧн, надзӧникӧн то миян. Но видлыны колӧ. Вот, и мед эськӧ тійӧ тшӧтш тайӧ вопроссӧ лэптінныд, юалӧмсӧ. Ӧні абу литература. Абу, да. Рочева Ирина Ильинична юалӧ. Нуӧдӧ, вернее, вӧзйӧ, да, кыдзи мыйкӧ вӧзйӧ. Нуӧдӧ пӧ конкурс, и велӧдысьяс ыстасны материалтӧ, да. Но конкурстӧ эськӧ, шуам, позьӧ нуӧдны, да, идеяыс бур. Но сӧмын таво вылӧ миян вывті нин уна лои пуктӧма уджсӧ да зэв уна мог сувтӧдӧма, сы вӧсна торъя конкурсӧ нуӧдны огӧ, наверно, босьтчӧй, но публикация тіянлы тшӧтш колӧ велӧдысьяслы, да? И сыкӧ велӧдысьыс сійӧс ыстас кыдз материал. Ми сійӧс вермам, шуам, велӧдысьяслысь чукӧртны демонстрационнӧй вариантъяссӧ и ӧти сборникӧн лэдзны. Сійӧ ведь бара жӧ тіян лоӧ публикация. Пожалуйста, с выходными данными. Сійӧ зэв буртор, тіян трансляция опыта, но в письменной форме, шуам. Мыйкӧ пӧ ланьтіс, да? Тіян вот так. Звукыс воссис, да, Катерина, поторкай, пожалуйста, линию. Наверное, так. Да, Валентина Михайловна сейчас, сейчас. Технические неполадки. Да? Технические неполадки. Просто гижӧм ланьтӧма. Да. Ну, сейчас. Гашкӧ, на вот. Мукӧд районъясын тшӧтш ланьтӧма. Лидия Яковлевна, гижӧй, пожалуйста, ме гижӧдчасны ставныд. Прямо сейчас, да. Ставныд да кыланныд, мыйкӧ юалӧм. А, он ас гижӧд. Но оз кӧ юасьны. Да, да. Ага. Так, миян литература Республика Коми сӧмын 10–11-ӧд классъясын. Сідзкӧ, оз, наверно, артмы тіян гижӧмыс или кыдзи. Нет, Ольга Николаевна, наоборот, тіян сійӧ торъя тшупӧд. Артмӧ, мый экзамен кежлас ведь лэдзӧны, мед вӧлі нуӧдӧма. А, курс, кӧсъянныд шуны, мый с 5 по 11 класс. Но сэні ведь торъя тшупӧд, куим тшупӧд, да, основная, начальная школа, основная школа, средняя школа. Ме чайта, 10–11-ӧд классъясын кӧ нуӧдӧма. Гашкӧ, и оз. Так, зэв бур ставыс кылӧ, то кодъяскӧ гижӧны. Всё, ставыс уже. Всё. Бура кылӧ, кылӧ, бура, да. Так, ну, значит, ну, видзӧдланныд, кывзысьяс, видзӧдысьяс. Ме дженьыдика кӧсъя сёрнитыштны миян чужан коми кывйысь нуӧдан экзамен йылысь. Колян вося экзаменыс петкӧдліс, мый ставӧн бура сдайтісны. Неудсӧ, медым баллыс вӧлі сӧмын да мед не лыддьыны экзамен сдайтӧм, сэтшӧмыс эз вӧв. Вот. Тані Татьяна Владимировна нин висьталіс, кыдзи сдайтӧма. Кутшӧм вӧзйӧмъяс лоисны экзамен проверитысьяслӧн сёрни дырйи. Сідзжӧ лоас кык сикас удж: сочинение гижӧм и изложение серти удж. Изложение сійӧ, первой уджыс дженьдӧдӧм изложение, а мӧдыс гижны изложение материал сертиыс, вежӧртас сертиыс, мӧвпалана сочинение, рассуждение, мӧвпалӧм. Но мыйла сэтшӧмыс колӧ, сійӧ петкӧдлӧ велӧдчысьыслысь сёрнитан сямсӧ, эчсӧ, мӧвпавны кужӧмсӧ и сідз водзӧ. Сійӧ тоже колӧ. Ми жӧ сёрнитны велӧдам челядьӧс. Ті казялінныд, мый ӧні быд коми кывйысь быд учебникын эм юкӧн, текст, сёрни, сёрни этш и сідз водзӧ. Ме думайта, велӧдысьяс уджалӧны сійӧ юкӧнъяс вылас. Оз сӧмын ёна грамматика, кыдз колӧ шуны сійӧ, зільны, ёнмӧдны, сійӧ кӧть тоже, дерт, колӧ гижны мед грамотнӧя, быдлаторсянь мед енбиыс тыдовтчис кагаыслӧн, быдтор колӧ. Но миян эз ло, кыдзи роч кывйысь сдайтӧны тестъяс, тестъяс миян абу. Вот сы пыдди миян эм вот сійӧ дженьдӧдӧм изложение и изложение тема сертиыс гижны сочинение, рассуждение. Сэні колана мында кыв колӧ гижны. Вот. Но вайӧ сёрнитчамӧй сідзи, медым челядьӧс велӧдны гижны, кор изложение сертиыс кутасны уджавны, кыкнан юкӧнсӧ. Не сӧмын изложениесӧ дженьдӧдӧмӧн сетны. И ставыс. Кыкнансӧ. Мӧд юкӧныс мед тоже вӧлі. Таво вот вӧлісны кодъяслӧн кӧ сэтшӧм уджъяс, но лоис быттьӧ чукӧрмис сы мында баллыс, мыйысь позис пуктыны 3, и артмис вот сідзикӧн. Таво кӧ сэтшӧм уджыс лоас, лыддьыны, наверно, комиссияыс оз понды. Так, мый нӧ ещӧ ме кӧсйи содтыны. Тані вӧлі юалӧм, мый сочинение, мӧвпалана сочинение гижигӧн колӧ подуласьны челядьлӧн асланыс кутшӧмкӧ примеръяс вылӧ олӧмысь босьтӧм и литератураысь. Гашкӧ, сӧмын, абу сӧмын дзик коми литератураысь. Ну, асланысӧн асшӧра лыддьӧм литератураысь босьтӧм пример, шуам, вӧр-ва видзӧм йылысь, ӧта-мӧдлы отсасьӧм, мый ещӧ сэтӧн миян вӧліс, ме вунӧді нин. Водзӧ велӧдчӧм йылысь, кутшӧм профессия бӧрйыны и сідз водзӧ. Но таво вылӧ татшӧм спецификациясӧ огӧ вежӧй, дерт, темаяссӧ, наверно, лоӧ вежлалӧма. Та йылысь лоас бӧрынджык йӧзӧдӧма тоже. Наверно, ВКонтактеын ми сетлам, да, вот сідзисӧ. Сюся видзӧдӧй, мый ещӧ висьтала ме. Ну, мый ме сиа. Бура велӧдчыны, бура дасьтысьны экзамен сдайтны кежлӧ. Дерт, гижан уджыд абу зэв кокни, но век жӧ. Ну, сочинениетӧ гижны тоже колӧ велӧдны. Ӧти татшӧм менам сэтшӧм туялӧм, корсьӧм, аддзӧмтор лоис колян вося экзамен сертиыс. Мукӧд велӧдчысьясыслӧн сэні он аддзы, коді гижӧма, овъяс, нимъяс абуӧсь, ставыс только номеръяс серти. Но и то тӧдчӧ, мый кутшӧмкӧ ӧти велӧдысьлӧн, велӧдчысьясыслӧн эмӧсь ӧти сикас сёрни кузя баллъяс, мыйӧн гижӧны сочинениесӧ кор. Вот. Но мед эськӧ сійӧ бур, челядьыс гижӧны, дерт, ассьыныс, но не сӧмын, может, ӧти тема вылӧ велӧдны гижны, но и мукӧд. Сэні миян лоас нёль тема. Вот разнӧй тема серти готовитыштны челядьӧс. Мый нӧ сэсся содта, мед оз повны коми кывйысь экзамен сдайтнысӧ, лок, кытчӧ ті чукӧртчанныд экзамен сдайтанінӧ. И тавося кутшӧмкӧ чужан кыв велӧдан мытшӧдъяс вылӧ видзӧдтӧг, мӧдарӧ колӧ унджыкӧн дасьтысьны да сдайтны коми кывйысь лоан экзаменсӧ. Став бурсӧ сиа. Татьяна Михайловна, тіянлы воча юалӧм, наверно. Ну-ка, Лидия Николаевна, лыддьы, пожалуйста. Ну, тайӧс висьталісны, да, Татьяна Вячеславовна. Бӧрйисны вит морт, миян школаын сочинение гижигӧн этша вылӧ колӧ кык аргумент, ну да. Да, тайӧс висьталісны. И воча сэсся содта, оз пӧлысь, да, то есть абу тырӧма лыддьыны. Ага. Да. Ну, кык аргумент медэтша вылӧ, конечно. Воча оз кӧ вайӧд, но олӧмысь. Но мед литератураысь вайӧдасны. Олӧмысь. Абу важнӧ, да? Да. Мед вӧлі убедительнӧ. Да. Или мед кужи сійӧс бура подулавны. Так, ну-ка ещё. Вот и аргумент. Абу кӧ урчитӧма рекомендацияясны, позяс мода вылас пӧ кыкнансӧ олӧмысь вайны. Но литературатӧг. Но сэні, ну, нет, сэні урчитӧма эськӧ. Или литература вылӧ подуласьӧмӧн вайӧдны аргументъяс. Обязательно. Ну, мый нӧ сэсся, оз кӧ артмы, абу кӧ лыддьысьӧма, юрас кӧ абу кольӧма, мед и ваяс олӧмсьыс. Позьӧ и сідз. А сочинение темаяс кор лоӧ йӧзӧдӧма? Апрельын? Да, кор тшӧктасны, сэки йӧзӧдам. Но тыдалӧ, медся шӧр темаыс лоас, может, сэтшӧм жӧ, гашкӧ, кутшӧм и вӧлі, да, но ёнджыкасӧ, дерт, сійӧ нравственнӧй, культуракӧд йитчӧм, кывкӧд йитчӧм. Ну, вӧр-ваыд сійӧ век, да, сійӧ вӧр-ва да морт, сійӧ миян век, сійӧ темаыс коляс. Вӧр-ва видзӧм, дӧзьӧритӧм и сідз водзӧ. Но ме ог тӧд сэсся. Лоасны кӧ юалӧмъяс нӧшта. Да. Гижӧй, Валентина Михайловна тані. Да. Вот. Став бурсӧ. Ага. Значит, татчӧ, наверно, ме ичӧтика содтышта. Сы йылысь, мый уна школа, вообще быд школа миян лои мӧдӧдӧма демонстрационнӧй вариантсӧ и бланксӧ, да, то есть кутшӧм бланк вылӧ челядьыс экзаменсӧ гижӧны. Тайӧ сы могысь, медбы эськӧ челядьыс велӧдчисны, шуам, эз повзьыны экзамен дырйиыс, да, мый вот первойысь аддзӧмаӧсь татшӧм бланксӧ, кыдзи мый оформитны, кыдзи мый дасьтысьны. Сы могысь ме тайӧ став материалсӧ тоже торъя пакетӧн. Но тӧлысь кык-куим сайын, ме чайта, мый ме, но, тыда, мый ме мӧдӧдлі. Вот. Сы могысь, медбы эськӧ ті школаясад верминныд вӧчны информационнӧй, шуам, стенд, потому что мукӧд предметсьыс вӧчӧны татшӧм стендъяссӧ, и мед коми кывйысь тшӧтш вӧлі экзамен кежлӧ дасьтысян материалыс син водзаныс. Вот. Но и нӧшта ӧтчыдысь шуа, мый творческӧй велӧдысьясӧс, абу быть асьныд кыдз руководительяс, районад, каръясад паськӧдӧй та юӧрсӧ, корӧй, вӧзйӧй, эмӧсь кӧ окотитысьяс, мед дасьтыны татшӧм демонстрационнӧй вариантъяссӧ, и тіян овъяс улын тайӧ уджсӧ лоӧ йӧзӧдӧма. Водзӧ. Об организации проведения республиканских конкурсов. Миян вӧлі нуӧдӧма кольӧм во некымын конкурс, но ми талун кутам висьтавны сӧмын кык конкурс йылысь. Республиканский конкурс чтецов. Да, миян быд вося конкурс, юбилейнӧй датаяссӧ сиӧма. Вӧлі миян, кодъяс миян вӧліны, Тимин, Владимир Тимин и Валентина Михайловна Лодыгин. Василий Лодыгин. Юшков. И Юшков, да. Куим гижысьлы миян вӧлі сиӧма тайӧ конкурссӧ. И мый кӧсъя шуны, содержательнӧй сейчас замечаниеяс, мый артмис, мый эз жӧ артмы, мый вылын колӧ на уджавны, сейчас висьталас кыдз жюриӧ пырӧдчысь, жюриын пукалысь Елена Васильевна Остапова. А ме шуа, наверное, гоз-мӧд кыв, именно организационнӧй удж йывсьыс, да. Кольӧм во вообще конкурсыс кыдзи сӧвмӧ, да. Тайӧ ми нуӧдім коймӧд конкурс, таӧдз вӧлі конкурс нуӧдӧма, шуам, в целом, и локтісны эз ёна, шуам, уна йӧз, 60 сайӧ морт, ме помнита, вӧлі. Вот, и сэки вӧлі вӧзйӧма нуӧдны конкурссӧ тшӧтш и дистанционнӧй формаын, да. Конечно же, ми думайтім, и татшӧм формасӧ ми вӧчим, и конкурсӧ пырӧдчысьыс миян содіс. Вермисны конкурсас пырӧдчыны не сӧмын, шуам, матын, кар дорын матын олысь, да, челядь, но и Коми Республикалӧн быд пельӧсысь. Вот. И тайӧ миян ёна паськӧдіс, шуам, и географиясӧ, и конкурсӧ пырӧдчысьлывсӧ. Но такӧд йитӧдын миян чужис нӧшта ӧти мӧвп нуӧдны конкурссӧ медводз муниципальнӧй тшупӧдын. И кольӧм во тадзисӧ ми нуӧдім медводдзаысь, сы вӧсна кольӧм во вӧліны сэтшӧм быттьӧкӧ, но, кутшӧмкӧ, ог шу даже дзик торкалӧмъясӧн, но зэв уна велӧдысь миянлы заявкаяссӧ ыстісны веськыда. То есть управлениетӧг школасяньыс веськыда. Татшӧм торсӧ вӧчны, конечно, эз ков. Вот, положениеын тайӧс вӧлі пасйӧма, гижӧма, и быд управлениелы, быд кар-районлы миян вӧлі вӧзйӧма нуӧдны конкурссӧ медводз муниципальнӧй тшупӧдын. И сӧмын медбуръяссӧ ыстыны республика конкурсӧ, республиканскӧй тшупӧдӧ. Ага, вот. И кутшӧмкӧ районъяс, конечно, нуӧдісны конкурссӧ, кодъяскӧ просто бӧрйисны, тӧдчӧ вӧлі сійӧ, да, бурджык челядьӧс. Вот, и мед, гашкӧ, водзӧ вылӧ тайӧ миян тшӧтш коляс. И таво ставыс кӧ лоӧ бур, ми тайӧ конкурссӧ, лыддьысьысьяслысь конкурссӧ бара нуӧдам. Медводз, конечно, лоӧ сиӧма быть Виктор Савинлы, гашкӧ, нӧшта кутшӧмкӧ гижысьӧс босьтам, но Виктор Савинлы лоӧ сиӧма быть. Вот, и ме чайта, мый вот ті нин кылінныд, да, и позьӧ нин заводитны, шуам, котыртны татшӧм уджсӧ, и нуӧдны асланыд кар-районъясын, шуам, Савинлы сиӧм конкурс. Вот, и бара жӧ сӧмын медбуръяссӧ ыстыны республика тшупӧдӧ. Миян жюри сэтшӧм ёна ыджыд, нималана йӧз, зэв бур донъялысьяс, и мед эз вӧв сідзи, кыдзи, шуам, воддза воясӧ, кор петӧны сцена вылӧ и кывъяссӧ оз тӧдны, и мый йылысь висьталӧны, тоже тыдовтчӧ, мый весиг оз гӧгӧрвоны торъя нин найӧ, коді велӧдӧны коми кывсӧ кыдзи государственнӧй, да. Мед татшӧм торйыс эз вӧв, миянлы, конечно, колӧ республика тшупӧдын нуӧдны ёна конкурссӧ бурджыка, шуам, дасьтысьӧмӧнджык, мед тыдовтчис и тыдаліс и велӧдысьяслӧн уджыс, и челядьыслӧн уджыс, и бать-мамыслӧн уджыс тыдалӧ, тайӧс, конечно, миянлы нимкодь. Ну а вот мый артмис, эз артмы бӧръя конкурс сертиыс, висьталас Елена Васильевна. Но конкурсыс, дерт, важӧн кодь нин вӧлі да, сэтшӧм. Менам эм и конкурс котыртӧм сертиыс неыджыд висьталӧм, и, шуам, сійӧс, мый ми кывзім. Но жюриыс вӧлі зэв ыджыд. 11 морт. Тикӧн, менам чайтӧм серти, сы ыдждас оз и ков. Вот. Сэсся вӧлі, наверно, ме думайта, ёнджыкасӧ ориентируйтчисны, но, велӧдысьясыс либӧ внекласснӧй удж нуӧдысьяс, гашкӧ, дасьтісны челядьсӧ да. Сійӧ критерийяс сертиыс, мый вӧлі вот индӧма, да, таблицаас. И та понда тикӧн старайтчисны, кутшӧмкӧ мӧдарӧджык быттьӧ старайтчӧмыс лоис. Сэні, шуам, эм, ог ёна сэні бура помнит, но вӧлі оригинальность. А мый сы улын гӧгӧрвоны, кор тэ выразительнӧя лыддян оригинальность юкас, да? Шуам, то есть абу критерийыс тӧчмӧдӧма. Сы вӧсна, ме думайта, кутшӧмкӧ вот вешйӧмъяс лоисны, тайӧ мича выразительнӧя сьӧлӧмсянь лыддьӧмысь вешйӧмъяс кутшӧмкӧ ортсӧ антураж вылӧ. Вот. Тані чтецов, да, лыддьысьяслӧн конкурс, лыддьысьяслӧн, наверно, колӧ шуны комиӧн, да, конкурсыс. Лыддьӧмыс, да, ми тӧдам, мый традиционнӧя методика сертиыс нёль сикас лыддьӧм эм, тані ӧти сикас выразительнӧя лыддьӧм. Но медым сійӧс вӧчны, сэні и комментируйтӧмыд колӧ, и вот мый Татьяна Владимировна шуис, дасьтысигӧныс оз кӧ весиг гӧгӧрвоны, мый йылысь висьталӧны. Дерт на, и гӧлӧсӧн, и интонациясӧ оз сідзи лӧсьӧдны, да, и паузаяс сэні, и логическӧй ударение нинӧм абу. Вот. И весиг кӧ гӧгӧрвоӧны, то тоже сійӧс позьӧ разнӧя гӧгӧрвоны. Вот. Чайта, мый вот дасьтысян уджыс должен лоны серьёзнӧйджык. Выразительнӧя лыддьӧмас. Да, логическӧй ударение. Кутшӧм кыв, либӧ кутшӧм фраза, кутшӧм чувство, да, сьӧлӧмкылӧ. Там медся главнӧйыс. Тайӧ стихас, тайӧ четверостишиеяс юкӧнас, да, строфаас. Кытчӧ кост колӧ вӧчны, мыйла татчӧ костсӧ колӧ вӧчны. Кытӧн колӧ лолыштны, кытӧн колӧ лӧньджыка, кытӧн бураджыка. Гашкӧ, ме ӧні тіянлы быттьӧ простӧй торъяс висьтала, но артмӧ сідзи, мый челядьыс кор висьталӧны, тайӧс быттьӧкӧ абу и ёнджыкасӧ вот вӧлі сэтшӧм тор, быттьӧ абу и мӧвпыштӧм, но торъя нин тайӧ, дерт, тыдовтчӧ кутшӧмкӧ серьёзнӧй сэтшӧм тема, да, джуджыд сьӧлӧмкылӧма гижӧдъяс висьталігӧн. Вот. сэтшӧмъяс вӧліны, татшӧм гижӧдъяс. И сэсся синма, дерт, ёртъяс, да бур тоже тшӧтш, дерт, мый ылын олысьяс вермисны участвуйтны тані. Тӧдан, Татьяна Владимировна, да, найӧ водзӧ шуам, естественно, да. Дерт, техническӧй средствоыс разнӧй ставыслӧн, а ӧні жӧ, ну, шуам, сідзи модно, или даже колӧ, шуам, миян университетын сэтшӧмыс овлӧ жӧ, мый подключайтны мунігӧныс, шуам, конкурс мунігӧныс, да? Кыдзи вот ӧні ми сёрнитам, сідзи жӧ подключайтны, сідзи видзӧдны. Но тані, дерт, должен лоны зэв бура техникаыс лӧсьӧдӧма. Но тайӧ тшӧтш выльтор. Абу, миян кыкысьсӧ вӧлі, а тайӧ раз миян эз вӧв, потому что колледжыслӧн сэтшӧм позянлуныс. А значит, колӧ сэтшӧм мыйкӧ корсьны, да, сэтшӧм места, кӧні эм. Да, да. Но ме бара шуа, мый миян университетын овлӧ, но миян тшӧтш техническӧй дзугсьылӧмъяс пыр овлӧны. Либӧ вот мӧдар сторонас, либӧ тані. Тайӧ подключениеяс. Госслужба академия, но и тшӧтш конференцияяс тадзи нуӧдӧм, тайӧ тшӧтш эськӧ вӧлі зэв интереснӧ. Но вот кӧсъя шуны, мый ставӧн пӧшти петӧмаӧсь вӧлі, но сідз шусяна национальнӧй костюмӧн. Кытысь мый аддзӧмаӧсь, да, лӧсялӧ кывбурыслы либӧ оз лӧсяв, но эськӧ зэв ёна синмад тайӧ вӧлі ӧні шыбитчӧ. Первойя конкурс вылас сэтшӧмыс эз вӧв. Вот. Мед кутшӧмкӧ ободок, но всё равно быттьӧ сюмӧдысь но пуктыштасны, либӧ кутшӧмкӧ, мыйкӧ, сарафан, тыдалӧ, даже клубъясысь важъяс на. Да мый да, но кӧть и выльыс, всё равно оз ставыс лӧсяв. Тайӧ нинӧм вылӧ оз ков вӧлі, оз восьты некыдзи гижӧдыслысь пытшкӧссӧ, сьӧлӧм кылӧмсӧ, мӧвпсӧ, сідз водзӧ. Вот, сэсся, конечно, ӧні тайӧ челядьыслы тшӧтш тайӧ, конечно, привлекайтӧ найӧс да, шуам, мыйкӧ, фоныс, да, мультимедийнӧй мунӧ. Тайӧ эз мышкас вӧв, а бокас вӧлі экраныс. И некыдзи тэ он вермы видзӧдны сэтчӧ, сэтчӧ. Либӧ тэ кага вылас видзӧдан, либӧ тэ видзӧдан сійӧ фон вылас. Тайӧ нин организация, ме думайта, да, сэтшӧм. Вот. Либӧ сійӧ мышкас должен лоны, либӧ не должен лоны нинӧм. Менам сэтшӧм мӧвп лоис. Зэв ёна отвлекайтӧ, сэсся аддзан, мый сэні кӧрсӧ да йӧрасӧ кутайтӧны да мый да, вот татшӧм торъяс, и дзик велӧдчысьыслысь сэсся он кыв висьталӧмсӧ. Вот. Сэсся, но самый главный, ме висьтала нин тані. Мый быттьӧкӧ виччыся мый водзӧ вылӧ, и тайӧ ставсӧ позьӧ вӧчны. Абу быть тшӧтш инсценируйтны ставсӧ, сы вӧсна мый и вӧрасӧн, и гӧлӧсӧн петкӧдлыны, сійӧ дзонь мӧд искусство, да? И огӧ кӧ мийӧ сійӧс кужӧй, то оз и кол ёнасӧ, наверно. Вӧлі татшӧм тор, таысь вот пыр ӧлӧдӧны, но век жӧ. Гашкӧ, шуам, сійӧс мый, шуам, кутшӧмкӧ кияснас движениеяс вӧчӧ кага, сылы и кывсӧ кокньыдджык висьтавны. Но оз ков быд кыв петкӧдлыны, да, енэж кӧ сідзкӧ, енэж вылӧ петкӧдлыны, ну-ка, му вылӧ. То есть татшӧм торъяс оз жӧ ковны мыйкӧ керигӧныс, висьтасигӧныс. Вот. Тайӧ быттьӧкӧ вештӧ миянӧс тшӧтш медшӧрсьыс. Вот. Но вӧліны просто зэв серьёзнӧй кывбуръяс збыльысь, а вермисны, ме тай думайта, быттьӧ шуточнӧйджыкъяс. Или найӧ колисны памятьӧд ёнджыка, сэтшӧм яркӧйӧсь быттьӧ вӧліны да. Но меным мый ёна кажитчис, мый миян эмӧсь дзик коми челядь, сэтшӧм лӧсьыда асланыс сёрнитан ногӧн, сэтшӧм кывъястӧ литературнӧйӧсь, а интонация сёрнитан ногыс, висьтасян ногыс сэтшӧм разнӧй сиктъясысь, и сэтшӧм сійӧ лӧсьыд, мед эськӧ тайӧ и водзӧ вылӧ коляс, и ведь и ловъя кывйыс миян. Да. А украшайтнысӧ, мичмӧднысӧ, коді мӧдарӧ на артмӧ, мый портитӧ, оз ков сэтшӧмыс водзӧ вылӧ. Ме ог шу, мый прямо вот дугдасны мед ставӧн. Вот, а вкус, да, мед вӧлі. Сэтшӧм вкусыс сійӧ тшӧтш важнӧй, там, литературнӧй произведение лыддигӧн. Сэсся зэв сьӧкыда видзӧда да сэтчӧ прозаыс. Проза вылас тшӧтш колӧ ведь, но торйӧн уджавны. Но тайӧ бара зэв бур, мый проза гижӧдсӧ босьтӧны лыддьынысӧ. Вот. Но кыдзкӧ эзджык таво, да, сэтшӧм удачнӧй. Но век жӧ тайӧс колӧ водзӧ нуӧдны уджсӧ, да? И мӧдӧдны челядьтӧ, и аслыныдлы локны дона учительяс, видзӧдны, кыдзи мый таын быдмам, быдмам, учасӧн. Вот. И шыӧдчыны, гашкӧ, эмӧсь, шуам, профессиональнӧй, ну, культура керкаад мыйкӧяс, да, уджалысьяс, кодъяс та вылын уджалісны, или кодъяслӧн эм весиг татшӧм, ну, кыдз сійӧ шуны, специальность. Но райцентръясас, наверно, эмӧсь, да. Ог тӧд. В общем, та вылын колӧ уджавны и не вешйыны кывсьыс, не вешйыны произведениесьыс кутшӧмкӧ эффектъяс вылӧ. Эффектъяс тоже миянлы колӧ, но, кужны миянлы вӧчны, да. Но менам та вылын всё. Эм эськӧ юалӧмъяс тоже, дорма витишнин, гашкӧ. Гашкӧ, кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс конкурс серти тіян эм. Ми тоже век радӧсь кывзыны, всё равно. Но ме думайта, критерийяссӧ колӧ выльпӧв. Сы могысь сійӧ нуӧдан, сӧвмӧдан. Вештісны, найӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ критерийсӧ, кутайтісны. Так, ну, аттьӧ, Елена Васильевна, да? Ме чайта, мый водзӧ миян мӧд, шуи, конкурс йылысь информация тайӧ. Нуӧдім неважӧн интернет-конкурс коми кывйысь «Кӧрпи». Катерина Валерьевна висьтыштас тоже чутика, мый артмис, мый эз артмы, коді участвуйтіс, коді пырӧдчис и сідз водзӧ. Видза оланныд, пыдди пуктана велӧдысьяс. Талун ми сёрнитам конкурс «Кӧрпи» йылысь, интернет-конкурс. Колӧ шуны, мый тайӧ конкурсыс вӧлі мӧдӧдысь нуӧдӧма. Нуӧдӧма вӧлі ноябрь 22-ӧд лунӧ. Таво конкурсӧ пырӧдчис 747 морт. Дерт, колян воыскӧд ӧткодявны кӧ, гашкӧ, неуна этшаджык, неуна этшаджык, но век жӧ миянлы нимкодь, мый конкурсыс водзӧ олӧ, мый нӧшта на эмӧсь велӧдчысьяс, коді водзӧ и водзӧ пырӧдчӧны тайӧ конкурсас. Колӧ шуны, мый торйӧн, да, задание йылысь, наверно, шуа, мый конкурсыс прӧйдитіс тест ногӧн, вӧлі лӧсьӧдӧма быд класслы, пырӧдчисны мӧдӧд класса велӧдчысьяс ӧкмысӧд классӧдз, класса велӧдчысьясӧдз, быд класслы вӧлі лӧсьӧдӧма 20 юалӧм. Тест ногӧн коліс бӧрйыны вочакывсӧ, вӧліны быдпӧлӧс юалӧмъяс, сідз шуам, и множественный выбор, соответствие вылӧ, сідз лӧсялана ли абу лӧсялана утверждениеяс. Но уна пӧлӧс тестовӧй юалӧм. Колян вокӧд бара жӧ ӧткодялӧмӧн кӧ, таво коліс бӧрйыны, вочакывйыс вӧлі правильнӧйыс, да, эз ӧтик, а вермис лоны некымын. Вермис лоны некымын. И сідз, кутшӧм миян, коді миян пырӧдчис. Пырӧдчис 19 муниципальнӧй образование. Бара жӧ колян вокӧд кӧ ӧткодявны, унджыкӧн таво пырӧдчисны, паськыдджык лоис миян географияыс. Эз пырӧдчы мыйлакӧ кутшӧмкӧ помкаяс вӧсна Княжпогост районса вот велӧдчысьяс. Бара жӧ медсясӧ пырӧдчисны каръяс, каръясысь велӧдчысьяс: Воркута, Сыктывкар, Ухта. Но тайӧс колӧ, гашкӧ, гӧгӧрвоны сэтшӧм ногӧн, мый кӧні бура, лӧсьыда уджалӧ интернет, гашкӧ, тайӧ помкаяс вӧснас пырӧдчисны торйӧн нин каръяс. Торйӧн нин каръяс. Да, кӧні чужан кывсӧ оз велӧдны, да, кӧні велӧдӧны коми кывсӧ кыдз абу чужан кыв. Да, тайӧ конкурсыс вӧлі торйӧн нин налы, кодъяс велӧдӧны коми кывсӧ кыдз абу чужан кыв. Медсясӧ бара жӧ пырӧдчисны ичӧтджык класса велӧдчысьяс, мӧдӧд, коймӧд, нёльӧд класса велӧдчысьяс. Тані, сідз шуам, конкурсыс вӧлі зэв ыджыд, 150 мортӧдз, да, быд классын. Зэв сьӧкыд вӧлі, кыдз шуасны, бӧрйыны вермысьяссӧ. Вӧлі ставыс автоматизируйтӧма, да, вӧчӧма техника отсӧгӧн, миянлы мӧдӧд луннас вӧлі петкӧдлӧма став вермысьсӧ. И сідз оргкомитетӧн вӧлі вӧчӧма да шуӧма, мый вермысьнас бӧрйисны ставнысӧ, коді босьтіс, коді правильнӧя да босьтіс медся уна балл, коді вочавидзис медся уна юалӧм вылӧ колана ногӧн. Ставныс найӧ лоины вермысьясӧн. А сэсся коді этшаджык балл босьтіс, найӧ босьтісны мӧдӧд да коймӧд местаяс. Мӧдӧд да коймӧд местаяс. Зэв нимкодь, мый ачыс серпасыс лои зэв сэтшӧм нимкодь да, мый зэв этша велӧдчысь вот тайӧ порогсӧ, кыдз шуасны, прӧйдитісны. Сӧмын квайт велӧдчысь босьтісны витысь этшаджык балл. Витысь этшаджык балл. Став мукӧдыс петкӧдлісны зэв бур тӧдӧмлунъяс. Зэв бур тӧдӧмлунъяс. Нӧшта мый колӧ шуны, мый юалӧмъяс вӧліны эз сӧмын программа серти, юалӧмъяс пырисны культура, литература да история, Коми Республикалӧн история йылысь. Медсясӧ, кутшӧм вӧліны, гашкӧ, тырмытӧмторъяс. Эзджык, кыдз нин шуис Татьяна Владимировна, гашкӧ, эз ло помӧдзыс юалӧмъяссӧ лыддьӧма. И сы вӧсна вӧліны кутшӧмкӧ торкӧмъяс. Сэтшӧм юалӧмъясын, кӧні рочӧн, да, лыддя: «Прочитай текст и определи неверное утверждение», зэв уна сэтшӧм тырмытӧмтор вӧлі. Гашкӧ, лоис помкаыс именно сыын, мый эз помӧдз, эз колана ногӧн лыддьыны юалӧмсӧ и пасйисны вернӧй утверждениесӧ. А кор юалӧмыс корис буретш петкӧдлыны невернӧй утверждениесӧ, да. Тайӧ, гашкӧ, помкаыс бара жӧ сыын, мый кытӧнкӧ оз помӧдз тэрмасьӧмӧн, да, лыддьӧны юалӧмъяссӧ. Колӧ шуны, мый выльторйӧн вӧлі таво сійӧ, мый конкурсӧ позис пырӧдчыны лунтырйӧн, да, лунтыр вӧлі позянлуныс логин да пароль кузя пырӧдчыны тайӧ конкурсӧ. Вӧлі позянлуныс пырӧдчыны кыдз медводдза, сідзи мӧдӧд сменаын велӧдчысьяслы. Сы вӧсна кадыс вӧлі тырмымӧн. Кадыс вӧлі тырмымӧн. Но колӧ шуны, мый вӧлі торйӧдӧма пырӧмсяньыс сӧмын час, сӧмын час. Сӧмын час. Нӧшта колӧ шуны, мый, гашкӧ, эмӧсь юалӧмъяс сертификатъяс серти. Тайӧ таво конкурслӧн бара жӧ выльтор сійӧ, мый ми мунам сылань, медым ставсӧ вӧчны, но, техническӧя нин зэв кокни да, и, гашкӧ, кодлыкӧ эз на локны кутшӧмкӧ сертификатъяс, да, колӧ центрӧ шыӧдчыны, и ставыс артмас. Логин, пароль кузя жӧ ті верманныд сертификатъяс босьтны. Сертификатъяс лои сетӧма быдӧнлы. Быдӧнлы. Колӧ сідзжӧ стӧчмӧдны, мый бара жӧ зэв стӧча колӧ думыштӧмӧн матыстчыны и регистрация дорӧ. Медводдза тшупӧдын на, кор ті пырӧдчанныд и регистрируйтчанныд, колӧ зэв лӧсьыда гижны вич ним овсӧ кагаыслысь, коді пырӧдчӧ конкурсӧ, велӧдысьыслысь. Колӧ тӧдӧмӧн гижны, кутшӧм класса велӧдчысь. Сы вӧсна мый тайӧ ставыс йитчӧма, и сэсся артмас, и сертификатыд, и дипломыд колана ногӧн петӧ сійӧ ним вич овъяснас. Так. Мый нӧшта колӧ шуны? Ну, миянлы зэв нимкодь, мый география йылысь кӧ сёрнитны, мый таво миян дорӧ пырӧдчисны и, да, содтӧд Чилимдін районса велӧдчысьяс, географияыс паськалӧ. Ну вот, кутшӧмкӧ помка вӧсна эз пырӧдчы Княжпогост район. Нӧшта мый. Зэв ыджыд аттьӧ висьталам бать-мамыслы, колӧ да шуны, мый тыдовтчӧ, кор ӧти-кӧ пырӧдчӧны дзонь классъясӧн, да, и кор став уджыс кор став уджсӧ котыртӧ велӧдысьыс, пырӧдчӧны дзонь классъясӧн, да, тайӧ ӧтитор. И мӧд кӧ, кор шыӧдчӧны конкурс йывсьыс, тӧдмалӧны и конкурсӧ пырӧдчӧны бать-мамыс, челядьыскӧд ӧтвылысь найӧ колана кадӧ, колана инӧн, да, ӧти-кӧ регистрируйтчӧны, пырӧдчӧны и асланыс челядьыскӧд ӧтвылысь сетӧны воча кывъяс. Тайӧ тшӧтш зэв бур тор. Нӧшта мый колӧ шуны, мый бара жӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ велӧдысьяс, да, кутшӧмкӧ велӧдчысьяслӧн лоисны юалӧмъяс и оз ков повны, гашкӧ, колӧ сетны позянлун сійӧ юалӧмъяссӧ, да, код вылӧ оз вермыны челядь, оз тӧдны воча кывсӧ, гашкӧ, вӧчны позянлун и сійӧ юалӧм вылас воча кывсӧ корсьысьны, да, корсьысьны прямо вот сэки, кор найӧ сійӧ интернет-конкурс пытшкӧсас, да, вот сійӧ воча кывъяссӧ кор сетӧны, гашкӧ, мыйкӧ оз тӧдны, мый йитчӧма историякӧд, мый йитчӧма культуракӧд Республика Комилӧн. Колӧ нӧшта торъя вкладкаын сразу жӧ корсьысьны сійӧ воча кывсӧ. Медся, да, сьӧкыд, медся уна, сідз шуам, неправильнӧй, да, ответыс лоис сэтшӧм именно грамматика да орфография разделъясын. Сійӧ юалӧмъясыс, кодъяс йитчӧмаӧсь буретш орфографиякӧд, грамматикакӧд коми кывлӧн. Вот сэтӧн и вӧліны медся уна тырмытӧмторйыс, медся сьӧкыдӧсь татшӧм юалӧмъясыс лоисны, кыдз петкӧдлӧ статистика. Ну, юасьӧй ӧні водзӧ, кутшӧм нӧшта кодлӧн юалӧмъяс тайӧ конкурс серти. Таво кежлӧ ставыс кӧ артмас, кутам лача, мый конкурссӧ нӧшта на лоӧ котыртӧма арнас, виччысям велӧдчысьясӧс, медым пырӧдчасны. Было бы хорошо, если написали ещё и баллы. Да, тайӧ бара жӧ сэтшӧм вӧзйӧм, аттьӧ зэв ыджыд, водзӧ вылӧ кутам та вылын уджавны, бара жӧ кутшӧмкӧ ногӧн техника отсӧгӧн, медым петкӧдчис кагаыс и нӧшта на сертификатас петіс вот сійӧ баллыс. Кымын балл кагаыс босьтіс. Да, та вылын тшӧтш кутам уджавны. Медым сертификатас. Да, торйӧн именно сертификатас тайӧ баллыс петкӧдчис. Ну, ог тӧд сэсся, ставнас 700-сӧ. Ставнас рейтингсӧ, ёртъяс, ми пока пуктыны таво бара на эг вермӧй, сы вӧсна мый вӧлі сетӧма нимъясӧн, то есть быд кагалӧн вӧлі сетӧма нимсӧ, а тайӧ персональнӧй данныйяс йылысь тоже эм сэтшӧм согласие колӧ быть, да, тайӧ ӧти-кӧ, а мӧд-кӧ, быд кагалӧн ним весьтас лоӧ индӧма торъя урчитӧм балл, и кор кагаыс аддзӧ асьсӧ дзик помсьыс, тайӧ, наверно, абу зэв бур. Мӧд во вылӧ ми кӧсъям быд кагалы сетны торъя номер, дзик первойя регистрациясяньыс, и сэки нин ми вермам ӧшӧдны сійӧ таблицасӧ, и мед ті асьныд верминныд стӧча видзӧдны ассьыныд номер улын кагатӧ, кымын сійӧ босьтіс, шуам, балл. Вот. Тадзи вӧчӧны федеральнӧй конкурсъясын, и ми тоже сылань восьталам, но пока, гашкӧ, оз на ставыс сы ӧдйӧ артмы, кыдзи бы эськӧ кӧсйим. Так, ну-ка, Лидия Кына, чуть-чуть лэпт улысяньыс, ми сэн вӧлім гоз-мӧд юалӧм ещӧ. Ещӧ, ещӧ. Так, вот ме тайӧс аддзылі, да, кымын морт и кымын школаын, Комиын, Коми Республикаын велӧдӧны кывсӧ кыдз чужан кыв и кыдз каналан кыв, да? Вот, менам татшӧм цифраыс даже аскӧд то вӧлі. Значит, кольӧм во, кольӧм велӧдчан. Сейчас. Сейчас. Кольӧм велӧдчан во, значит, 2016-ӧд, 2017-ӧд воын вӧлӧма коми кывсӧ кыдз чужан кыв велӧдӧмаӧсь 60 школаын, 3423 велӧдчысь. 400, но ме шуа, 3423 обучающихся. А кыдз неродной миян вӧлӧма 257 школа, 257, и морт лыдыс, кага лыдыс, велӧдчысь лыдыс 61 сюрс, 61 тысяча, 387. Вот татшӧм вӧлӧма лыдпасъяс кольӧм во. Таво велӧдчан во вылас ме пока эг на босьт. Но воысь во, ті вот юаланныд да, кутшӧм тенденцияяс, пыр ёнджык и ёнджык вуджӧны роч программа вылӧ, велӧдӧны комисӧ кыдз чужан, ой, кыдз каналан кыв ёнджыка. Но ме чайта, мый ӧні бӧръя тайӧ миян став вежсьӧмъясыс кутшӧмкӧ менам лача эм, мый кутасны бӧрйыны комисӧ кыдз чужан кыв и бӧр бергӧдчасны торъя нин районъясын, сиктса школаясын, бӧр вуджасны чужан коми кыв велӧдӧм дорӧ, коми программа вылӧ. Так. Вот, да, сёрнитӧны интерактивнӧй велӧдчан либӧ паськӧдысь материалъяс вӧчӧм йылысь. Тайӧ обязательнӧй тор, медым экспертиза вӧчны али абу. Да, кыдз медым экспертиза вӧчны, тайӧ быть колана тор, потому что бумажнӧй учебникысь ӧтдор колӧ, шуи нин, методический пособие и нӧшта электронная форма учебника, да. Вот, тайӧ колӧ быть, татӧг ми федеральнӧй экспертиза прӧйдитны ог вермӧй и некутшӧм переченьӧ веськавны тшӧтш оз ло позянлун. Вот, и ті шуанныд водзӧ сёрникузяс: роч кыв школаын учебникъясысь уна эм интерактивнӧй материал. Мый татшӧм. Да, то есть ті юаланныд, мый эм уна материал, и ті найӧн он вӧдитчӧ, или вот гӧгӧрвотӧ меным тайӧ юалӧмыс. Но колӧ шуны, мый быд предметысь эм татшӧм электроннӧй учебникъяс, электроннӧй формаыс учебникыслӧн. Но министерствоыс, значит, сувтӧдӧ татшӧм юалӧм. Эм-ӧ позянлуныс, да, миян наӧн вӧдитчыны. Быд кагалӧн эм планшет, техническӧй вот сэтшӧм позянлунъяс. Сы вӧсна миян республикаын примитӧма сӧмын бумажнӧй учебник. Но федеральнӧй экспертиза прӧйдитӧм могысь миян тайӧ всё равно ковмас вӧчны. Вот. А учебникъяс, электроннӧй учебникъяс мукӧд предмет серти эмӧсь, найӧс, дерт жӧ, тіянлы школаад оз сет, но найӧс эм издательство сайт вылын, найӧс позьӧ скачайтны, найӧс позьӧ босьтны аслыныдлы планшетаныд, да, но сулалӧ тоже торъя сьӧм. Так. Тайӧ юалӧмыс, да? Татьяна Владимировна, висьталӧй, пожалуйста, честнӧя, мый миянӧс лэччисьӧ, мый миянӧс виччысьӧ, вечно лэччӧма. Сентябрын, оз-ӧ ков выль удж корсьны. Но, кыдз шуласны, ме прямо тіянлы стӧча висьтавны, кутшӧмкӧ прогноз сетны, дзик стӧч колӧ тіянлы, Ольга Николаевналы, корсьны удж, ме, конечно, шуны ог куж, но шуа и тӧдчӧда, мый колӧ миянлы кутны лача, и миянлы колӧ, миянлы, РМО пырысьяслы, методистъяслы и авторъяслы, и тіянлы, кыдз велӧдысьяслы, ёна уджавны бать-мамкӧд, и кор, но, гӧгӧрвоӧдны, гашкӧ, кутшӧмакӧ, рочӧн кӧ шуны, разъяснительнӧй удж сэтшӧм нуӧдны, мый колӧ коми кывсӧ велӧдны, мый оз ков овны ӧти лунӧн, оз ков сёрнитны сӧмын экзамен йылысь, кыдзи ӧні шуӧны, мый колӧ дасьтысьны роч кывйысь, математикаысь экзамен кежлӧ, оз ков сэтшӧм, ну, быттьӧкӧ колӧ ёна видзӧдны водзӧджык, да, а огӧд ми олӧй сӧмын ӧтик экзаменӧн, мый экзамен ми талун сдайтім, и всё, и миян ставыс лоӧ бур. Миян ведь колӧ овны водзӧ, тайӧ Коми муас, миянлы колӧ думайтны и бать-мам йылысь, коді миянлы тайӧ кывсӧ ӧти-кӧ сетісны, а мӧд-кӧ миян челядь йылысь, кодлы колӧ миянлы аслыным тайӧ кывсӧ вуджӧдны. То есть ставыс миян сайын, и ме чайта, мый ме пытшкын эм кутшӧмкӧ вот бур лача, мый ставыс лоӧ бур, и ми, коми кыв велӧдӧмыс, наоборот, чужан коми кывйыс торйӧн нин содас. Так. Вӧзйӧм нуӧдны республикаса конкурсъяс сёрӧнджык. Кутшӧм конкурс? Лыддьысьысьлы, да? Лыддьысьысьяслы, да. А сёрӧнджыксӧ кор, индӧй, пожалуйста, стӧч дата, потому что мӧд во вылӧ ми бара планируйтім нуӧдны сійӧс октябрын. Сы вӧсна мый тулысын абу туй, сэні воссьӧны юяс, май миян сійӧ экзамен кад, гожӧмнас артмӧ, мый миян гожӧм шойччӧны, октябрын медся бур, потому что тӧвнас сэсся бара жӧ, а нуӧдны сёрӧнджык, да? То есть, гашкӧ, ноябрь. Кӧсъянныд кӧ, ми вермам нуӧдны, ми нин чайтім, думайтім, ёлка, Стефановскӧй площадь вылӧ сувтӧдасны ёлка. Миянлы ӧд окота, мед ті локтінныд, ӧні просто конкурсӧ даже пырӧдчыны. А мед карсӧ аддзыланныд, да? Мича гажа карсӧ. Арся карсӧ аддзыланныд, сэки как раз вӧлі ёна лӧсьыд. Но эм кӧ вӧзйӧм нуӧдны декабрын, но тіянлы кӧ эм сэтшӧм кӧсйӧм. То есть ті миянлы гижӧй, вӧзйӧй, а сэсся нин ми кутам видзӧдны. Так. А тайӧ аттестуйтчыны да, гашкӧ. Вообще, ну, конечно, тайӧ сійӧ эм. Кӧсйӧ аттестуйтчыны да, гашкӧ, оз нин ков, мӧд удж ковмас косьны. Но аттестуйтчыны ті всё равно кутанныд кыдз велӧдысь, и сы вӧсна кӧть и, шуам, кодкӧ кольӧм во аттестациясӧ прӧйдитіс и босьтіс высшӧй, шуам, категория либӧ первой, да, то тіян вылӧ аттестациясӧ прӧйдитӧма именно учитель должность серти, и сы вӧсна ті кӧ кутанныд нуӧдны и кутшӧмкӧ мӧд предмет, то всё равно тіян сійӧ категорияыс кольӧ и верманныд уджавны сідзи, кыдзи вот ӧні тіян уджыс нуӧ. Так. Кодкӧ республиканскӧй методологиялысь пырӧ кыв видлалан комиссия, вот сійӧ бердын тадзи кутшӧм. Да, сэтчӧ пыра ме. Миян мыйкӧ группаысь, ну, по-моему, списокыс Зоя Васильевна Остапова пырӧ, но сійӧ РМО-ын веськӧдлӧ, именно дошкольнӧй РМО-ын веськӧдлысь. Так. Лимерова Валентина Александровна сэтчӧ пырӧ, талун сійӧ просто эз вермы локны, да, тайӧ подгруппаас. Ну, а районъясысь, конечно, оз. Вот Валентина Александровна Лимерова, ме и Зоя Васильевна Остапова. Так, водзӧ кутшӧмкӧ юалӧм нӧшта. Арся каникулъяс бӧрын вӧзйӧны вӧчны. Арся каникулъяс бӧрын, да? То есть ноябрь. Хорошо, ми мыйкӧ керам, босьтам тӧд вылӧ тіянлысь вӧзйӧмнытӧ. Ме кӧсъя, ёртъяс, висьтавны, кутшӧм ми мӧд во кӧсъям нуӧдны конкурсъяс. Мӧд во вылӧ ми пуктім бара жӧ тайӧ интернет-конкурссӧ коми кывйысь «Кӧрпи», и бара жӧ ноябрь вылӧ. Водзӧ кӧсъям нуӧдны лыддьысьысьяслысь конкурс, шуи нин, сідзкӧ тоже пуктам на ноябрь, пока вот условно, да. Нӧшта кӧсъям нуӧдны. Мӧд во шуин, да, вот? Но, 18-ӧд во, да, шуи мӧд во, да, значит, ми... Нет, тавося ӧні нин, вот ми уджалам календарнӧй воӧн, да. Дистанционный конкурс творческих команд «Олам-вылам Коми му». Та идеяыс миян чужис Мария Валерьевна Коснырева, Выльгорт школаын велӧдысь, коми кыв велӧдысь, и вӧлі сійӧ думыштӧма татшӧм конкурссӧ. Конкурсыс кольӧм во вӧлі нуӧдӧма медводдзаысь, дистанционнӧя, лӧсьӧдӧма join сайт, опытыс зэв бур, пырӧдчыны конкурсас пырӧдчысьыс ёна вӧлі уна, и зэв бура примитісны тайӧ конкурссӧ, и кутшӧмкӧ совещание дырйи, кутшӧмкӧ конференция дырйи Мария Валерьевна петкӧдліс тайӧ конкурссӧ, и ми шуим нуӧдны татшӧм конкурссӧ республика тшупӧдын, и, то есть, министерство приказ пыр ставсӧ тайӧс лоӧ оформитӧма, и тайӧс ми кӧсъям нуӧдны апрель-май тӧлысьясӧ. Да. Вот тайӧ куим конкурссӧ ми кӧсъям нуӧдны. Нӧшта миян, кыдзи и быд во, республиканская олимпиада школьников, да, коми кывйысь, коми литератураысь, фольклор, краеведение, вуджӧдана литератураысь. Но, ёртъяс, мый таво миян татӧні кутшӧм вежсьӧм. Ми кӧ быд во на нуӧдім кык тшупӧд, и муниципальнӧй, и республиканскӧй, то таво миян лои министерствоын индӧма, мед нуӧдны сӧмын республиканскӧй тшупӧд. То есть институт кутас вӧчны уджъяс республиканскӧй тшупӧда олимпиадалы, видлалас тайӧ уджъяссӧ, а муниципальнӧй тшупӧдсӧ кутас котыртны и нуӧдны ачыс кар либӧ районыс. Но положениеын тайӧ лоӧ пасйӧма, но миянлы быть ковмас ыстыны, то есть ми тіянсянь тайӧс кутам виччысьны, ті уджъяссӧ тайӧ найӧс дасьтанныд, миянлы петкӧдланныд, асьныд тайӧ уджсӧ нуӧданныд, уджъяссӧ видлаланныд, протокол миянлы ковмас мӧдӧдны, отчёт, кутшӧм аналитическӧй отчёт ковмас ыстыны, ну и асьныд бӧръянныд медбуръяссӧ, кодӧс ті ыстанныд республика тшупӧдӧ. То есть кутшӧм уджыслӧн кутшӧмкӧ юкӧн вуджас таво тіянлы вылӧ. Но ми нин тайӧс сёрнитім, и миян эм татшӧм вӧзйӧм, мед, шуам, тіянлы, гашкӧ, эз вӧв сы выйӧдз сьӧкыд и, гашкӧ, повзьӧдана тайӧ, мед ті верманныд босьтны, шуам, воддза вося уджъяссӧ, абу, шуам, быть ставсӧ прямо, кыдз шуласны, с нуля, выльпӧв тіянлы уджъяссӧ разрабатывайтны, ті верманныд за основу босьтны воддза уджъяссӧ. Вот. Гашкӧ, он ставсӧ, ӧти восяысь ӧти удж, мӧд воысь мӧд удж, и сідз водзӧ. Гашкӧ, кутшӧмъясӧс-кӧ думыштанныд, но сы вылӧ и эм миян творческӧй сэтшӧм группаяс быд районын. Вот, ӧтувтчыны и вӧчны. Вот татшӧм удж ковмас аслым котыртны быд предметысь. И кыв, и литература, вот, и уджъяссӧ миянлы ыстыланныд, ми найӧс видзӧдлам, и ті верманныд, шуам, сійӧ уджъяс серти сэсся нуӧдны. Тайӧ олимпиада серти. Ну, фольклор серти жӧ ми кольӧм во нуӧдім медводдзаысь тоже кык тшупӧдын, миян вӧлі муниципальнӧй тшупӧдын тестовӧй удж, тоже ковмас сійӧс вӧчны налы, а тема, сочинение темаяс, то есть абу сочинение, исследовательскӧй уджыслысь темасӧ, сійӧс, коді нуӧдсьӧ республика тшупӧдын, сійӧс ми тіянлы ыстам, то есть сійӧ лоӧ вӧзйӧма миянсянь. Так, водзӧ. Так, о разработке КИМов. Тайӧ тоже зэв сэтшӧм юалӧм, и тіянӧс, наверно, майшӧдлӧ, и зэв унаӧн шыӧдчӧны, и век велӧдысьяс корӧны, да, мыйла, вот, мед ми эськӧ тіянлы разработайтім промежуточнӧй аттестация нуӧдӧм могысь контрольно-измерительнӧй материалъяс. Но татшӧм, ӧти-кӧ, татшӧм госзаданиеыс эз вӧв, да, тайӧ ӧтитор. А мӧд-кӧ, быд промежуточнӧй аттестация кежлӧ быд школа, быд велӧдысь ачыс дасьтӧ уджъяссӧ, да. Вот, то есть быд велӧдысь аддзӧ, кутшӧм налӧн эм класс, школаас условиеяс, кутшӧм налӧн челядьыс, кутшӧм налӧн тӧдӧмлунъясыс. И быд класс серти велӧдысьыс ачыс дасьтӧ татшӧм уджъяссӧ. Но, гашкӧ, медым тіянӧс кутшӧмакӧ кокньӧдӧм могысь, ми вӧзъям тіянлы вӧчны тайӧ уджсӧ ӧтув. То есть вӧчам сэтшӧм, сэтшӧм некий банк заданий, банк упражнений, да, кытысь ті верманныд босьтны нин асланыд челядь серти. Вот менам школалы лӧсялӧ вот тайӧ уджыс, тайӧ, то есть из сійӧ банксьыс ті просто бӧръянныд аслыныдлы, вӧчанныд сэтшӧм итоговӧй промежуточнӧй удж, да, дасьтанныд, лӧсьӧданныд. Вот, и миян воис нин коми кывйысь кыдз неродной, кыдз государственнӧй удж, да, контрольнӧй материалъяс. Найӧс ми ӧні видлалам. И ме чайта, мый регыдъя кадӧ ми нуӧдам сылысь экспертиза, ог шуам татшӧм паськыда, кыдзи вот ӧні ми сёрнитам, да, а миян тайӧ составсьыс ми бӧръям кымынкӧ мортӧс, кодъяс видзӧдласны тайӧ уджсӧ, и сэсся нин петкӧдам паськыда обсуждайтӧм вылӧ, и шуам, мый да, тайӧ уджыс туйӧ, видлалам, утвердитам, и гашкӧ, ме чайта, мый тані эм и спецификацияыс, и кодификаторыс, и кыдзи донъялан системаыс, кыдзи донъявны уджъяссӧ, да, кыдзи отметкаыс уджӧдны, сідз водзӧ. Уджыс зэв бур и зэв сэтшӧм полнӧй, но тані сӧмын демонстрационнӧй вариантыс ӧти. И ме чайта, мый ми сійӧ демонстрационнӧй вариант вылас видзӧдӧмӧн кутам вӧчны нӧшта вариантъяс, мед, шуам, вӧлі вот как раз вот сійӧ банк заданий миян и артмис. То есть тані эм сэтшӧм ӧтик удж, кодӧс позьӧ, шуам, тіянлы тоже нуӧдны, но оз вермы лоны ӧти пӧлӧс удж на всю республику. Гӧгӧрвоана, миян школаяс разнӧйӧсь, челядь разнӧйӧсь, кӧнкӧ час лыдыс вежсьӧ, кӧнкӧ пятидневка, кӧнкӧ шестидневка, и сідз водзӧ, быдӧнлӧн аслас кутшӧмкӧ велӧдан ног, сы вӧсна оз вермы лоны ӧти пӧлӧс, и та серти ми водзӧ вылӧ просто кутам уджсӧ нуӧдны. Вот. И ме регыдъя кадӧ, наверно, кута электроннӧй почта пыр шыӧдчыны, шуам, кутшӧмкӧ торъя велӧдысьяс дорӧ, да, кодкӧ. Но пока думайта, код дорӧ, вот, тайӧ уджсӧ нуӧдӧм йылысь. Но верма висьтавны, мый чужан коми кывйысь Кулӧмдін район менам, вот, быттьӧкӧ нӧшта жӧ, шуам, предварительнӧй пока кӧсйысьӧм сетліс вӧчны татшӧм уджсӧ, да, полностью кодификаторъясӧн, спецификацияӧн. И государственнӧй коми кывйысь тоже, и ичӧт классъяслы, и шӧр классъяслы тоже вӧлі вӧчӧма Сосногорскын. То есть вот тайӧ лоас миян подулас, но ми огӧ пока тайӧс паськӧдӧй, сы вӧсна мый, шуа, экспертизатӧг оз позь, а сэсся водзӧ тіян дорӧ кутам шыӧдчыны, медым сійӧс демонстрационнӧй вариантъяссӧ, сэтшӧм на образец, экзамен, ой, экзамен, контрольнӧй уджыслысь нуӧдан мыйкӧсӧ паськӧдны. Эмӧсь юалӧмъяс, да. Катя, вайӧ басӧ, пожалуйста. Збыльӧн ли бать-мам бӧръясны кӧ коми кывсӧ, кыдзи абу чужан кыв, то коляссӧ мунӧ ӧти час. А оз кыв, кыдзи ӧні. Оз кыв, кыдзи ӧні. Нет, мыйла. Ті верманныд, конечно, шуам, да, бать-мамыс вермас бӧрйыны, да, сэтӧн лоӧ вариативнӧй юкӧнас сетӧма 2 час, вариативнӧй юкӧнын миян 2 час, да, вот ӧні учебнӧй план серти. И велӧдчысьыс, бать-мамыс вермас бӧрйыны ӧти чассӧ, шуам, коми кыв вылӧ, а мӧдсӧ мыйкӧ, гашкӧ, математика либӧ иностраннӧй, ну, то есть быд школалӧн аслас кутшӧмкӧ профиль, кутшӧмкӧ нырвизьяс, да, а вермас и кыкнан чассӧ босьтны коми кыв вылӧ, тайӧ нин бать-мамлӧн кӧсйӧм серти. Как раз тайӧ юкӧнсӧ вот дасьтӧны участники образовательных отношений, кытчӧ пырӧны и бать-мамыс тшӧтш. Но школаыс, вообще школаыс должен дасьтыны сійӧ условиясӧ быд кагалы. И если кӧ даже классас ӧтик морт бӧръяс комисӧ, ну, кыдз чужан кыв и кутас ветлӧдлыны коми кыв вылӧ, а мукӧдыс бӧръясны, шуам, роч кыв, то даже сійӧ ӧти кагаыс должен нӧ сетны, вӧчны став условиясӧ, медбы эськӧ сійӧ велӧдіс коми кыв. Та вылӧ министерство мунӧ, уна тор вӧчӧ, вот, и кутасны, значит, вочасӧн петны и районъясӧ, и школаясӧ, и директоръяскӧд, и управлениеясын веськӧдлысьяскӧд, нуӧдны татшӧм уджсӧ, кутшӧм ногӧн бы эськӧ тэчны, шуам, и учебнӧй планъяс, мый вӧзйӧны, кутшӧм эмӧсь петан туйяс. Просто восьтан торйыс абу на, гашкӧ, ставыс восьтӧм вылӧ, сы вӧсна мый уна тор на думайтӧны и мӧвпалӧны, но эм эськӧ тіян кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс именно учебнӧй план тэчӧм серти, гашкӧ, да, то верманныд найӧс миянлы ыстыны, а ми нин сэсся татӧні тоже министерствоӧдз сійӧс вайӧдам, сійӧ юӧрсӧ. Так. Там ещё. Бать-мам ответственность вылӧ пӧлӧдчисны. Коми кыв вылӧ. Кыдз ті чайтанныд, кыдзи, кутшӧм ногӧн да кодлы колӧ уджавны бать-мамкӧд, мед челядьсӧ коми кывсьыс оз ӧтдортны? Но ми чайтам, и колӧ, конечно, ӧти-кӧ и велӧдысьяслы тшӧтш, но мӧд-кӧ, ми чайтам, мый быд классын эм сэтшӧм бать либӧ сэтшӧм мам, и бать-мам, и кодкӧ да всё равно сюрас быд классын, но ӧтикыд но сюрас, ми чайтам, коді эськӧ коми кыв дор. И медбы сэтшӧм, шуам, собраниесӧ кор ті нуӧданныд бать-мамыскӧд, эз вӧв тіянсянь, кыдз велӧдысьсянь, шуам, ставыс, да, мый вот колӧ велӧдны коми кыв. А мед сувтіс кутшӧмкӧ бать либӧ кутшӧмкӧ мам и шуис, мый вот да, колӧ, колӧ сы могысь, сы могысь. То есть мый могысь на ме нӧшта и вайӧда тайӧ экзамен сдайтан итогъяссӧ, да, мый коми кывсӧ то сдайтӧны челядьыс бура. Но, гашкӧ, колӧ вот даже бать-мамыслы шуны, но водзӧ вылӧ видзӧдӧмӧн, да. А вермасны тіян, шуам, сдайтны, ну, мый тут, физика, география, либӧ нӧшта кутшӧмкӧ предмет, да, кодӧс. А тані лоӧ челядьыслӧн позянлун босьтны коми кыв и сдайтны сійӧс. Ме чайта, мый колӧ унджык сэтшӧм торйӧн мыйкӧ керны, мотивируйтны, висьтавны. И пыртасны кӧ вот тайӧ действительно начисление бонусных баллов, да, при поступлении. И не только, кыдзи Ирина Васильевна шуис, на специальности национальная филология, а став мукӧд специальность вылас. А та йылысь сёрниыс мунӧ, то тайӧ тоже лоӧ кыдз плюс коми кыв велӧдӧмысь, да. Вот. Нӧшта на ӧд сёрнитӧны сы йылысь, мый даже весиг коми кывъя конкурсъясӧ кӧ пырӧдчӧмысь, и тшӧтш эм мыйкӧ содтӧд баллъяс сетӧм, сӧмын сэтӧні статус серти абу точно пока индӧма, кымын балл, шуам, да, но кыдз даже кымын кӧ, сійӧ бара нин век нин плюс, кыдз шуасны, бара водзӧ. Скинитӧй водзӧ вося олимпиада уджъяссӧ. Олимпиада уджъяссӧ, да. Электронный вариант позьӧ шедны. Олимпиада. Точно, что олимпиада, да. Ну, вот Катерина Владимировна висьталӧ, мый Коми школа портал вылын эм олимпиада уджъясыс. Но нӧшта ми видзӧдлам, да, гашкӧ, и мыйкӧ кӧ абу, шуам, пуктам, но ті верманныд сійӧ порталсӧ восьтлыны. И такӧд йитӧдын тшӧтш кӧсъя шуны, мый ми ӧні нуӧдам не сӧмын Коми школа портал, но и эм Открытое образование Республики Коми. Тайӧ и зэв сьӧкыд нуӧдны, шуам, кыкнан порталсӧ, и ми надзӧникӧн Коми школа вывсьыс вуджӧдам ставсӧ Открытое образование вылас, да, сійӧ портал вылас. Сы вӧсна мый, сы вӧсна верманныд и модарас тшӧтш нин пырӧдчыны. А Коми школа вылас ми стӧчмӧдам, но Катерина Владимировна шуӧ, мый стӧч эм, верманныд видзӧдлыны сэтысь. Так, менам кинъяс эмӧсь? Мӧдӧд ӧкмысӧд классъяс. Гижӧ Ухта, ну, наверное, ме чайта, мый Янина Петровна да тайӧ, да? Ухта. Вот, да, ме Янина Петровналысь помнита, тоже, по-моему, кольӧм во вӧлі конкурсӧ ыстӧма тайӧ уджсӧ, и тоже вӧлі бур уджъяс. Вот, и зэв бур, вот тадзи ӧти гижӧ менам эм, мӧд гижӧ, и ми вот найӧс ӧтлаӧдам, ӧти спецификация улын, кодификатор улын ми найӧс йӧзӧдам, сетам, и вот миян и лоас сійӧ содтӧд уджъяс, аттьӧ Янина Петровналы. Водзӧ, коми кыдзи родной велӧдысьяслы энӧ на вӧзйӧй кок мӧдъяс ОГЭ, ЕГЭ русский сдайтігӧн. Эг кӧр. Коми кыдзи родной велӧдысьяслы энӧ на вӧзйӧй кок мӧдъяс ОГЭ, ЕГЭ русский сдайтігӧн. Ох, тут эг гӧгӧрвы, тіян жӧ, да? Стӧчджыка, пожалуйста, гижӧй юалӧмтӧ, мыйкӧ эг гӧгӧрвы, да. Так, водзӧ, значит, Катерина Владимировна, ресурсъястӧ, гашкӧ, пӧрӧ, да? Да. Давайте. Сдайтігӧн, да? Гашкӧ, содтӧд вал роднойыслы пуктыны, рочкӧ сдайтны ещӧ. Оз сійӧс, наверное, сьӧкыд. Кутшӧм кокньыд вермас лоны. Давайте. Кутшӧм кокньыд вермас лоны. Ресурсъяс. Так, сета кывсӧ Катерина Валерьевналы. Россия. Нет, ну, роч. Роч, короче. ОГЭ, ЕГЭ русский сдайтігӧн, конечно. Сэні эм торъя сайт, Федеральный институт педагогических измерений, то есть сійӧ ставсӧ разрабатывайтӧны федералъяс, а тані нин кор коми кыв региональнӧй. Ӧні жӧ роч кыв важӧн велӧдлісны, вӧлі русский язык для национальных школ, ӧні русский язык для всех. Ӧти сикас. Мый роч, мый коми. Дерт, сьӧкыд. Так, ресурсъяс. Мыйӧн позьӧ вӧчны? О ресурсах. Учебно-методических ресурсах. Нӧшта ӧтчыдысь видза оланныд, ӧні ме сёрнита водзӧ ресурсъяс йылысь. Буракӧ, ставныс аддзӧны слайдъяссӧ, да? Татьяна Владимировна. Но вот гижӧй кодкӧ, аддзанныд ли ӧні. Слайдъяссӧ, буракӧ, ті ставныд аддзанныд. Нӧшта ӧтчыдысь прӧйдитчам, да, сійӧ шӧр велӧдчан небӧгъястіыс, да, тӧдмӧда накӧд, мый жӧ миян ӧні сідз шусяна действующӧй, да, учебникъяс, учебнӧй пособиеяс быд классын, быд визьын, коми кыв кыдз чужан, кыдз абу чужан кыв велӧдігӧн. И сідз, коми кыв медводдза тшупӧдын велӧдігӧн миян эмӧсь анбур медводдза класслы, мӧдӧд класслы, коймӧд, нёльӧд класслы, став линейкаыс стӧч лӧсьӧдӧма, видзӧдлӧй серпасъяс вылас, да, нӧшта ӧтчыдысь тӧд вылад уськӧдӧй, коді, гашкӧ, босьтчӧ, да, велӧдны челядьӧс коми кывйӧ медводдза классын, кутшӧм миян ӧні действующӧй учебникъяс. Эм уджтас, эм методика индӧдъяс, линейкаыс стӧч лӧсьӧдӧма. Водзӧ. Водзӧ, витӧд класслы. Да, Валентина Михайловна миян там правитӧ. Водзӧ. Витӧд да ӧкмысӧд классӧдз миян гижысьыс Валентина Михайловна Грабежова, тшӧтш учебникъясыс лӧсьӧдӧмаӧсь, тані важ слайдыс, да, квайтӧд класслы миян тшӧтш эз на пет, но петӧ, эз на пет, но петӧ, да. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн виччысям квайтӧд класслы выль учебник, выль велӧдчан небӧг, витӧд класслы, гашкӧ, нӧшта на кодкӧ эз аддзыв, петіс нин кыкнан юкӧныс, кыкнан юкӧныс. Отсӧг вылӧ, кутшӧм миян эмӧсь кывкудъяс. Тайӧ комиа-роча тематическӧй кывкудъяс, орфография кывкуд эм, и 2017-ӧд воын петіс вежӧртас восьтан кывкуд. Став тайӧ кывкудыс ас кадӧ мунісны школаясӧ, велӧдчанінъясӧ, кодлӧн абу, библиотекаясын, ме чайта, мый быть эмӧсь. Корсьӧй, торйӧн нин тайӧ бӧръя кывкудыс тшӧтш нин муниципалитетъясӧ муніс, разаліс. Татчӧ ме содта, ёртъяс, мый ми, значит, толковӧй кывкуд, вежӧртас восьтан кывкуд вӧлі лэдзӧма национальнӧй политика министерство сьӧм вылӧ, и разӧдісны тшӧтш жӧ найӧ. И ме, значит, накӧд сёрниті, бӧръя сёрниыс вӧлі кор да, дорыд шуисны, мый став районыслы лои кывкудсӧ ыстӧма, Усинск кындзи. Усинск абу на босьтӧма, и быд районӧ мунӧма сымында кывкуд, кымын школа районас. То есть быд школа вылӧ должен лоны. Школаныд кӧ абу, шыӧдчӧй управление, то есть ӧти кывкудйӧ школа вылӧ эм. Потому что тиражыс вӧлі ичӧт, и пока ӧтикӧн, а сэсся водзӧ вылӧ, гашкӧ, бара лоас. Ну, наверно, водзӧ, а сэсся юалӧмъяс дорӧ, да? Да, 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 водзӧ. Да, водзӧ. Литературное чтение коми кыв вылын тшӧтш быд тшупӧдын небӧгъяс эмӧсь, небӧгъяс абу эськӧ, гашкӧ, кутшӧмкӧ ногӧн шыӧдчӧй миян дорӧ, ми кытыськӧ найӧс, гашкӧ, велӧдчанінъясысь корсям, тіян кӧ эмӧсь челядь, велӧдчӧны, лыддьысьӧны, видлам найӧс аддзыны. Тшӧтш став тшупӧдын небӧгыс эм, лӧсьӧдӧма на дорӧ методика индӧдъяс. Коми литература. Коми литератураысь миян петісны 2016-ӧд да 17-ӧд воын выль небӧгъяс, тайӧ витӧд класслы да квайтӧд класслы. Тшӧтш быд класслы учебник эм, эмӧсь методика индӧдъяс. Программаыс. Гашкӧ, кодлӧнкӧ татшӧм юалӧмыс эм программа серти. Выль программа абу на, эз на, абу на петӧма быттьӧ, да? Но сійӧ эм миян группаын, рукописьын, сійӧс ми крепитім документъяс разделӧ, сэні сійӧ эм. Выль программа коми литератураысь. Коми кыв кыдз абу чужан кыв, тшӧтш небӧгъяс эмӧсь, выль небӧг эм нин медводдза классын, медводдза класс серти велӧдчӧны став республика пасьталаын, водзӧ виччысям мӧдӧд класс, ну вот пока мый эм, гашкӧ, важджык, да, учебникъяс. Шӧр звеноын миян выль учебник нин петіс и уджалӧны нин кыкнан юкӧныс, петіс кыкнан юкӧныс витӧд класслы, виччысям водзӧ вылӧ квайтӧд класслы выль небӧг. Выль небӧг. Литература Республики Коми. Тшӧтш, гашкӧ, вот тайӧ начальнӧй звеноын кӧ юалӧмъясыс абуӧсь, небӧгъяс эмӧсь, то вот шӧр звеноын, дерт, эмӧсь сьӧкыдлунъяс, но вот мый эм талунъя лун кежлӧ. Рукописьын эм, но вот печатайтӧмӧн небӧгӧн куш витӧд класслы, и вот татшӧм Литература Республики Коми эм 10-ӧд, 11-ӧд классъяслы. Коді торйӧн велӧдӧ и пытшсянь краеведение, да, тшӧтш эм нин программа, методика индӧдъяс да книга для чтения. Ставыс тайӧ лэдзӧма КРИРО-ын, позьӧ ньӧбны. Водзӧ висьтала, коді торйӧн кӧсйӧ пырӧдчыны да велӧдны история и культура Коми края. Мый миян талунъя кежлӧ эм. Талунъя лун кежлӧ эм Хорунжая, да, Дёмина, Ганова, тані ті слайд вылысь аддзанныд, кутшӧм эмӧсь небӧгъяс. Кодӧс позьӧ, кодӧн тшӧтш позьӧ вӧдитчыны, кодъясӧс тшӧтш позьӧ пыртны, ну, велӧдчан процессӧ. История кузя тшӧтш эм, гашкӧ, неуна важджык, но 2002-ӧд, 5-ӧд вося небӧгъяс эмӧсь. Коді кӧсйӧ пырӧдчыны, то небӧгъяс эмӧсь, небӧгъяс петӧмаӧсь. География серти, гашкӧ, сьӧкыдджык сӧмын рукописьын, сӧмын рукописьын. Кор петасны, виччысям, виччысям сьӧм. Содтӧд, кыдз, содтӧд ресурс, мыйӧн позьӧ вӧдитчыны коми кыв велӧдігӧн, тайӧ быдпӧлӧс мультимедийнӧй пособиеяс, коді тшӧтш ас кадӧ вӧлі мунӧма, вӧлі ыстӧма став муниципалитетӧ. Кодлӧн, гашкӧ, эмӧсь кутшӧмкӧ юалӧмъяс, тшӧтш верманныд миян дорӧ шыӧдчыны тайӧ пособиеяс серти. Нӧшта мый вӧлі выльторйӧн, да, 2016-ӧд воӧ ми тайӧ выльторсӧ пыртім, лэдзим, став юӧрсӧ паськӧдім, уджалам ӧні, кыдз шуасны, точечнӧя, да, медым гӧгӧрвоны, мый жӧ тіянлы колӧ челядьӧс велӧдігӧн. Вӧлі дасьтӧма сэтшӧм заявка ногӧн опрос, мый жӧ тіянлы колӧ, мый колӧ миянсянь эськӧ лэдзны. И тайӧ уджыс артмис, позьӧ шуны, мый вочасӧн петӧны миян выль сборникъяс, выль пособиеяс. Талун лун кежлӧ эм позянлун, тіян эм позянлун миян дорӧ шыӧдчыны и босьтны, да, мый печатайтӧма нин. Тайӧс ті аддзанныд слайд вылысь. Тайӧ ӧти-кӧ и учебнӧй пособие, да, пособие учительлы, велӧдысьлы, проектная деятельность. Мӧд-кӧ литературное чтение, вот кодӧс водзвыв нин петкӧдлі слайд вылын, литературное чтение, лыддьысян небӧг дорӧ, быдпӧлӧс рабочӧй уджалан тетрадьяс, тайӧ коймӧд да нёльӧд классъяслы. Водзӧ петісны нин диктантъяс да изложение сборникъяс Валентина Михайловна Грабежовалӧн. Нӧшта выль уджалан тетрадь коми кыв учебник дорӧ витӧд класслы Анна Ивановна Игушевалӧн. Тайӧ став учебнӧй пособиеыс петіс вочасӧн, и ӧні эм нин позянлун миян дорӧ шыӧдчыны и ньӧбны. Гашкӧ, эмӧсь неуна сьӧкыдлунъяс, мый тайӧ абу дзик, миян центрыс абу дзик вузасянін, но век жӧ тіян кӧ эм кӧсйӧм, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн вештысьӧмӧн, да, мынтысьӧмӧн, реквизитъяс босьтӧмӧн ӧти-кӧ миян дорысь, сэсся мынтысьӧмӧн, да, Сбербанкӧ ветлӧмӧн. Бара жӧ миян дорӧ, гашкӧ, колӧ волыны, да, сэсся вот тайӧ учебнӧй пособиеяссӧ мед босьтны. Ну вот татшӧм процесс, да, коді вот миян водзвыв ӧні сулалӧ. Нӧшта виччысям и петас матысса кадӧ, мый тайӧ ичӧт классъяслы, да, сборник изложений, быдпӧлӧс контрольно-измерительнӧй материалъяс витӧд да квайтӧд класслы. Нӧшта уджалан тетрадь. Тайӧ петас матысса кадӧ, эскам, мый, ну, ӧні, да, тулысӧдзыс миян артмас. Регыдъя кадӧ. Ну вот, тайӧ ставыс, мый йылысь ме кӧсйи юӧртны, эмӧсь кӧ юалӧмъяс, шыӧдчӧй, юасьӧй. Ставыс, ставыс. Ага, да, висьталӧй, Валентина Михайловна. Ага. Так, кутшӧм вопрос? Да, Валентина Михайловна, сейчас. Ёртъяс, вӧлі юалӧм, коми чужан кывйысь экзамен дырйи сочинение кывлыд. Кывлыдыс, дерт, оз чин, оз сод, лоас сы мында. Сэні кодкӧ гижӧма 200 кыв. Да, 200 кывйысь 200 кыв гӧгӧр. Ну, медэтшажык 10 кыв. Но унджыксӧ позьӧ унджыкӧс. Кыдзи ті кӧсъянныд? Ещӧ этшаджык. 201 лист бок, посниджыка кӧ гижан, ӧти лист бок и лоас сійӧ. Вот. А сочинениесьыд, коді мунӧ сочинение, вот, чистӧ, сэні позьӧ унджыкӧс гижны, дерт на. А тайӧ гижӧма, мый сійӧ шусьӧ, сочинение-рассуждение, кӧні изложениесӧ первой гижӧны, а сэсся сы бӧрти гижӧны мӧвпалӧма сочинение. Так. Тані вӧліс ещӧ юалӧм, кокньыд лоас либӧ оз, коді велӧдӧ коми кыв роч кывйысь экзамен сдайтігӧн. Ёртъяс, миян 20 во сайын нин вочасӧн дугӧдчим велӧдны роч кыв, кыдзи вӧліс учебникыд, для национальных школ, национальнӧй школаяслы роч кыв. Ми жӧ ставӧн велӧдам ӧні ӧти сикас роч кыв, ӧти сикас учебникӧн. Мыйта требуйтчӧ, медым сдайтны единый государственный экзамен. Всё. Велӧдӧй, ме ог тӧд кыдзи. Комиыскӧд ӧтлаӧдӧмӧн, кыдзкӧ грамматикаяссӧ кыті позьӧ орччӧдӧмӧн, сійӧ и то лоас неуна закрепление, повторение и сідз водзӧ. Но роч кывйысь ми татӧн экзаменационнӧй уджъяс огӧ дасьтӧй, дасьтӧны сійӧс Минобраз Россияын. Помас старайтчыны кыдзкӧ мыйкӧ. Спасибо. Так, ну, ещӧ босьтам ӧтик объявление. Тані ещӧ ӧтик, оз пӧ тырмы миян. Да, ме вот сідзи жӧ электроннӧй вариантын, но электроннӧй вариантын да, абу, сы вӧсна мый тайӧ 2004-ӧд вося велӧдчан небӧгыс. И абу кӧ даже 2001-ӧд вося. Но, гашкӧ, да, и тайӧ лэдзныс на Коми книжное издательство. Сы вӧсна менам, конечно, ни PDF вариант, ни электроннӧй абу, но колӧ шуны, мый ӧні дасьтӧны выль, ну, небӧгъяс, лыддьысян небӧгъяс, да. 10-ӧд класслы дась, 11-ӧдыс миян пока вӧчтӧм, вот, и полностью линейка с шестого, квайтӧдсянь 10-ӧдӧдз дась. Рукописьын куйлӧ, но тоже сёрнисӧ нуӧдӧны, ӧні став тайӧ лоӧмторйыскӧд йитчӧм могысь, мый, гашкӧ, кутшӧмкӧ небӧгъяс петасны. Да, Кулӧмдінтӧ вот ме шуи, но сӧмын найӧ гижӧмаӧсь, мый миянкӧд сӧмын витӧд-ӧкмысӧд классъяслы, да? Вот, но и таысь зэв ыджыд аттьӧ, Галина Александровна буракӧ гижӧ. Вот, но ме кӧсъя шыӧдчыны, гашкӧ, ёртъяс, кодлӧнкӧ колӧкӧ началкаыслы вӧчӧма и разработайтӧма, да ме даже ог чайт, ме тӧда, мый тіян сійӧ ставыс эм, ті жӧ быд лун уджаланныд, ті быд лун челядь дорӧ петанныд, тіян сійӧ став наработкаыс эм, давайте ӧтувтчам, и сійӧс ми чукӧртам, и ми ӧта-мӧдлы отсалам, и тіянлы кутшӧмкӧ выльмӧдӧм лоӧ, и бара жӧ трансляция опыта, ми сійӧс кӧ йӧзӧдам, сійӧ лоӧ письменнӧй трансляция, да, и тіянлы бур, и миянлы бур, и республикаыслы бур. А ми кӧ кӧсъям, мед коми кывсӧ велӧдӧмыс водзӧ муніс, миянлы колӧ кыдз позьӧ унджык материал, сы могысь ми заводитім лэдзны вот тайӧ небӧгъяссӧ вузӧс вылӧ. Сы вӧсна мый, но вывті нин ми мудзим виччысьны тоже министерстволысь сьӧм, и пыр миянлы кӧсйысьӧны, шуӧны, мый да, тайӧ колӧ йӧзӧдны, и пыр кытчӧкӧ пыр вешйӧ, вешйӧ воысь во, да. И сы вӧсна ми тайӧс босьтім таво ас вылӧ, и вот тайӧ став уджсӧ нуӧдам, и гӧгӧрвоана, мый уджыс уна, и колӧ вӧчны корректорскӧй, редакторскӧй правка, и зэв ёна корам, гашкӧ, кутшӧмакӧ прӧща, мый кӧсйысим, гашкӧ, велӧдчан во заводитчы кежлас, но ми тоже эгӧ удитӧй, сы вӧсна мый редактор миян ӧти, и аттьӧ, мый босьтчис тайӧ уджас и лыддьӧ, ставсӧ правитӧ, да, зэв сюся колӧ видзӧдны, медбы эськӧ тырмытӧмторъясыс кольны. Вот. И кор тадзи вот кымын унджык удж, и то тіянлы и рабочий тетрадьяс, и сборникъяс выльмӧдӧмаӧсь, и, то есть тіянлы эм мыйӧн уджавны, и ассьыныд кӧ уджнытӧ сетанныд миянлы, и миянлы бур, и тіянлы бур, в общем, тайӧ миянлы ставыс мунӧ, кыдз шуласны, коми кыв велӧдӧм вылӧ, бур вылӧ. Но-ка мый, Валентина Михайловна сетіс зэв бур мӧвп: роч кыв велӧдӧмас коми кывйыс отсалӧ. Весиг та понда нин оз позь шыбитны коми кывсӧ школаясысь. Да, действительно, зэв бур. Вот, и даже результатъяс тайӧс, наверно, тоже миянлы колӧ босьтны, и тайӧс кӧнкӧ статья ногӧн гижны, мый картинаыс-тӧ сэтшӧм, кӧні велӧдӧны и коми кыв, и роч кыв. экзаменсӧ рочысь сдайтӧны ёна бурджыка. Вот. И тайӧ татшӧм сравнительнӧй анализсӧ колӧ нуӧдны, и тоже та йылысь гижны, и бать-мамыдлы вот бара жӧ тіян тайӧ висьталантор, тайӧ ньӧти оз торк, и оз мешайт мӧд кывйыслы, роч кывйыслы ни, даже математикасӧ. Сӧмын сійӧ паметьсӧ, юр вежӧрсӧ ведь сӧвмӧдӧ, синсӧ вообще восьтӧ мортыслысь, кымын унджык кыв тӧдӧ. Сійӧ жӧ только бур вылӧ, ме чайта, мый оз ков таысь ӧтдортчыны, дерт жӧ. Мыйкӧ ещӧ эм, абу да пока. Так, водзӧ нӧшта, ёртъяс, менам эм татшӧм ичӧтик, ну, абу ичӧт, тайӧ зэв ыджыд выльтор и выль юӧр, вернее. Быд во нуӧдӧны сідз шусяна всеобщий диктант по коми языку. То есть эм миян сідз шусяна чужан кыв лун, и тайӧ февраль 22-ӧд лунӧ. Котыртӧ тайӧ диктантсӧ Коми войтыр. Индӧма нуӧданінсӧ тайӧ национальнӧй библиотека Сыктывкарын. Вот. И, значит, таво тшӧтш татшӧм диктантсӧ лоӧ нуӧдӧма, котыртӧма. Быть лоас республиканскӧй комиссия, и ме нин котыртысьяс дорӧ шыӧдчылі, и найӧ, значит, меным висьталісны татшӧм юӧр. Карын тайӧ лоӧ национальнӧй библиотека, но кӧсйӧ кӧ школаыс, кутшӧмкӧ школа, шуам, гижӧны унаӧн, да, уна челядь, и мед налы, шуам, ставныслы чукӧрӧн унаӧн не локны библиотекаӧ, ті верманныд сетны заявка и нуӧдны, шуам, асланыд школаын. Либӧ кутшӧмкӧ библиотека, юношескӧй, либӧ кутшӧмкӧ мӧд сикас библиотека. Вот кӧсйӧ нуӧдны аслас, да, библиотека ас, да, то татшӧм торсӧ позьӧ вӧчны, сӧмын колӧ сетны заявка. Заявкасӧ, в принципе, шыӧдчыны верманныд и миян дорӧ, потому что ми таво тоже пырӧдчам кыдз котыртысьяс тайӧ уджас. Вот. А ми нин сэсся ыстам, шуам, сійӧ комиссияыслы, шӧр котыртысьяслы. Шӧр котыртысьыс, конечно, кывкутысьыс тайӧ уджысь Яна Сажина. Вот. Ну а сиктъясын, кар-районъясын, шуам, оз кӧ, шуам, Кӧрткерӧс район ставнас кӧсйӧ гижны, шуам, сӧмын Ыджыдвидз, ну, ме вот, к примеру, да, вайӧда, то позьӧ бара жӧ Ыджыдвидзын тайӧ уджсӧ котыртны, миян дорӧ шыӧдчыны, сетанныд заявка, и ми сійӧ луннас, либӧ вот лунӧн водз, да, а нуӧдны кутасны 22-ӧд февральын, нӧшта ӧтчыдысь тӧдчӧда, вот, лоӧ ыстӧма текстсӧ. Конечно, ёна водз ог ыстӧй, гашкӧ, либӧ нуӧдан луннас, ну, чайта да, лунӧн водз, вот. Но уджъяссӧ сикт, кар-районъясын прӧвеританныд асьныд, но отметкасӧ, донъялӧмсӧ онӧ пуктӧй. То есть тіянлӧн лоӧ нуӧдӧма, лыддьӧма диктантсӧ гижанныд, видлаланныд и ыстанныд республиканскӧй комиссия. Республиканскӧй комиссия нин пуктӧ донсӧ уджыслы и вӧчӧны сідз шусяна рейтинг. Вот. Поэтому та могысь тоже кӧсъя шуны, мед ті кыдз велӧдысьяс, гашкӧ, не сӧмын челядьнытӧ котыртӧй, а даже, шуам, позьӧ бать-мамсӧ тшӧтш корны, да, то есть вот тайӧ бара жӧ популяризация языка, бать-мамсӧ корӧй, мед пырӧдчӧны, нинӧм страшнӧйыс абу, гижасны кӧ ошибкаясӧн, но мед таво озджык артмӧ, мӧд во, гашкӧ, бурджыка артмас, и сідз водзӧ. То есть мед хотя бы даже элементарно тӧдісны та йылысь, медым пырӧдчисны тайӧ уджас. Ну, пукталӧй челядьыслы, ме ог тӧд, пятьяс ли, мый ли, бать-мамтӧ кӧ вайӧданныд, но пуктам ми тіянлы содтӧд ӧтик пять дневникад, ӧти урокысь. А мыйла нет? Мен кажитчӧ, быд ногыс колӧ челядьсӧ вот мыйкӧ керны. Да, и вот так ӧдйӧ нӧшта вот юрӧ тоже воис мӧвп, мый лоас кӧ сідзи, мый, да, вот коми кывсӧ велӧдӧмсӧ тайӧ сувтас юалӧмыс. Гашкӧ, кӧнкӧ колӧ и небзьӧдчыштны збыльысь вылӧ кутшӧмкӧ кад кежлӧ. Вот тайӧ ме думайта, мый шуасны, да, вот уна школа ме дорӧ шыӧдчӧны, шуӧны, миян пӧ дугӧдісны гортса удж. То есть оз позь коми кывйысь сетны гортса удж. Ну, давайте ми мунам талы, гашкӧ, кутшӧмкӧ кад кежлӧ навстречу, кыдз шуласны. Ну, давайте кутшӧмкӧ кад ог кутӧй сетны, шуам, гортса удж, да. Вунӧдчыштасны. Бара бергӧдчам асланым велӧдан ногӧн. Гашкӧ, шуӧны меным, висьталӧны, мый миян вештісны отметкаяс, да, что оз позь пуктыны кутшӧмкӧ отметка. Но зачёт, не зачёт, сійӧ тоже донъялӧм, если кӧ коми кывсӧ велӧдіс кагаыс ӧкмысӧд классӧдз и помас вдруг лои зачёт, не зачёт, зачётӧн тшӧтш позьӧ сдайтны экзамен, то есть тайӧ тоже аслыспӧлӧс донъялан ног, и тайӧ тоже сетӧ позянлун сдайтны экзамен. Соответственно, кӧнкӧ кӧ кутасны, шуам, ичӧтика мыйяскӧ корны, оз ков лёкӧн, оз ков вот корны и требуйтны, и мунны директор дорӧ и шуны, вот меным тайӧ колӧ, и всё. Вот кутшӧмкӧ ногӧн ми тіянкӧд ӧтув кутам небзьӧдчыны, надзӧникӧн, кыдз шуласны, хитрӧйджыка, мудерджыка, вот, сідзи кӧ. Да, вот, нӧшта ме ог тӧд, вот комиӧн велӧдысьяс дорӧ шыӧдча, вот татшӧм торйӧн. Гашкӧ, эм тіян позянлун, но дерт, тайӧс, наверно, оз кӧ вӧчны, шуам, кутшӧмкӧ, мед тайӧ официальнӧя, мый та кутшӧмкӧ миян РМО-лӧн корӧм или министерство корис, либӧ КРИРО корис. Мед эз вӧв сэтшӧм, а тайӧ ми ас костын вот тадзи сёрнитам, гашкӧ, тіянлы позяс кутшӧмкӧ ногӧн тӧдмавны вообще, кутшӧм вылӧ водзӧ, вот ті менсьым юаланныд, а вот ме тіянлысь юала, да? Ті жӧ уджаланныд челядьыскӧд, ті уджаланныд бать-мамыскӧд. Гашкӧ, ті верманныд кутшӧмакӧ тӧдмавны, мый жӧ лоас сентябрнас. Вот босьтасны коми кывсӧ. Вот кутшӧмкӧ ичӧтик нуӧдӧй мониторинг, да, либӧ анкетирование, сэтшӧм, зэв свободнӧй форме. Нинӧмкӧд энӧ йитӧй сійӧс, просто сэтшӧм кутшӧмкӧ вот мыйкӧ, кутшӧм тіян вообще картина артмӧ. Гашкӧ, районъясас сійӧс позьӧ ӧтувтны и гӧгӧрвоны, мед миян тоже вӧлі кутшӧмкӧ представление, мый миянӧс виччысьӧ, мый тіянӧс. То есть ті ӧти кар-районын нуӧдӧ, мӧдъяс мӧдын, и ми вот ми ставсӧ, шуам, ӧтлалам, ті миянлы ыстанныд, и миян лоас вот кутшӧмкӧ картина. Вот. Гашкӧ, кодкӧ нин нуӧдіс, эм нин кутшӧмкӧ анкета форма, ыстӧй миянлы, паськӧдам сійӧс республика пасьталас. Сӧмын ог кӧ шуӧй, мый тайӧ вот кодкӧлӧнкӧ тшӧктӧм серти, а тайӧ миян кӧсйӧм, коми йӧзлӧн кӧсйӧм. Вот. Вот татшӧм менам быттьӧкӧ вӧзйӧм вӧлі. Нӧшта вот так. Там ещё вӧзйӧм. Да. Диктантъяссӧ кӧ позьӧ сиктъясын нуӧдны. Да. И бур эськӧ кыпыда кӧ нуӧдны. Да, да, то есть тайӧс вот, да, организуйтны кыдзкӧ сэтшӧм мыйкӧ, да. Вот, конечно, вот зэв бур, кор нуӧдӧны мукӧдыс и школаяс, библиотекаясын чукӧртчӧны и корӧны не сӧмын даже вот асьныс велӧдысьясыс, да, бать-мамыс, а вообще сиктсьыс кодъяскӧ, да, йӧзыс. И тайӧ зэв бур, и нуӧдны вот кыпыда нуӧдны. Вот тайӧ ме тоже мыйкӧ кера. Кыпыда нуӧдны. Колӧ бура думыштны, ме котыртысьясыслы инда и колӧ вообще мӧвпалыштны, да, кутшӧмкӧ ногӧн сійӧс. Вот таысь вӧчны праздник даже, да, мый сійӧ миян чужан кыв лун, и сійӧс колӧ зэв достойнӧя нуӧдны. И вообще ме тӧрыт тайӧ йылысь кор шуи министерствоын, да, найӧ видзӧдӧны, а татшӧм торйыс пӧ эм, мися, эм. И тайӧ нин абу первой во, и тайӧ уна во нин нуӧдӧны, ёна пырӧдчӧны, и колӧ миянлы вот петкӧдлыны сійӧ масштабсӧ, мый. Да, то есть зэв ёна вот ёртъяс, и, конечно, то есть миян мый вылӧ сійӧ социальнӧй сетьяс, да, вот ми сійӧс паськӧдам, то есть сійӧ юӧрсӧ колӧ просто паськӧдны, мед кымын унджыкӧн тӧдмалісны, кымын унджыкӧн локтісны, сымын бурджык. Вот. Ӧтув кӧ ми ставным тайӧс кутам уджсӧ вӧчны, и вот и петкӧдлам. Вот география участия, вот масштаб участия, да, вот кымын морт сэтчӧ пырӧдчӧ. Сайт вылӧ. Сайтъяс вылӧ, да. Асьныс мероприятиеяссӧ, кыдзи найӧ нуӧдісны тайӧ праздниксӧ. Да, гашкӧ, юксянныд опытӧн. Кольӧм во, гашкӧ, кутшӧм кодлӧнкӧ нин бура и гажа муніс лӧсьыда. То есть вот опытнад юксьӧй. Медым эз вӧв сідзи, мый кӧнкӧ бур, зэв ӧд тшӧкыда овлӧ сідзи, мый и велӧдысьяслӧн уджъяс буртор эм. Ну вот шкапаныс куйлӧ, да, а мыйла бы сійӧс не паськӧдны? Вот тайӧ эм, кор ми ӧтувтчам ставныс. Зумыда сулавны асланым кыв понда. Конечно. Зумыда. И не ӧтикӧн, ӧтикӧн, мый ӧти велӧдысь сэні зэв ёна сьӧлӧмыс висьӧ, мӧд тані висьӧ, коймӧд, а ми ставным ӧтланым. Вот только сідзи кӧ, ме чайта, артмас. Нӧшта вот чужан кыв, родное слово, миян вӧлі зэв дыр петіс чужан тайӧ мыйкӧ, да, журналыс, научно-методическӧй журнал, Валентина Михайловна, кор бӧръяыс вӧлі? Ме тоже вот вунӧдчи. Вот тайӧ то, именно пӧ праздник вӧчны, кӧн медшӧр мӧвпыс коми кыв верстьӧлы ӧд серам ради весиг окота тӧдмавны, кыдз гижӧны. Вот правильно шуам, да, татшӧм торсӧ колӧ вӧчны. Вот, значит, тайӧ мыйкӧ журнал сертиыс. Тайӧ журналсӧ ми кӧсъям бӧр ловзьӧдны. Журнал зэв бур. Валентина Михайловна веськӧдлӧ муын зэв уна во тайӧ петіс журналыс. Татчӧ пырӧны и наука уджъяс, и методика уджъяс велӧдысьяслӧн, разработкаяс методическӧй, и коми кывйысь, и литератураысь, позьӧ и комиӧн, и позьӧ рочӧн гижны. То есть коми кыв да литература велӧдӧм йылысь. Татчӧ жӧ литературасӧ ми тшӧтш пыртам, да? Да, конечно, да. Тайӧс ми пыртім тавося планӧ, тайӧ миян ещӧ ӧти удж, асьныд аддзанныд, да, мый вывті уна тор, но, кыдз шуласны, вермам ставсӧ. Вот, пуктім с января, то есть ті нин верманныд заводитны ыставны асьныд уджъяссӧ, вот, пожалуйста, тіян бара жӧ трансляция опыта. Вот. Тайӧ журналыс. Тані, значит, миян лоас комиссия, коді кутас видлавны уджъяссӧ, бурмӧдны. Сӧмын тӧрыт вот миян министр вежысь министрӧс вежысь шуис, мый колӧ вӧчны пӧ тайӧ журналсӧ ыджыдджык форматӧн, цветнӧйӧн, мичаджыкӧн, то есть вӧзйӧмыс вӧлі, и мыйкӧ, ну, мед пӧ яркӧйджык вӧлі. Европа, сьӧмыс лоас, и лоас. Да. Ми вӧчам, а кутам корны, мед мыйкӧ керасны, да. То есть вот кутшӧмкӧ сэтшӧм мича номер. Ну, вообще, тайӧ колӧ журналсӧ вообще, тайӧ миян бара жӧ ӧтик мог. Ещӧ вӧзйим. Ага, мый гижӧны. Министерствоын и нуӧдӧй, мед и сэні тӧдмаласны, кымын мортлы колӧ коми кыв, мед минислы чолӧмалас коми кыв вылын. Зэв бур, да, Татьяна Чисталёва, Татьяна Николаевна, буракӧ, или унӧдчи обществосӧ. Хорошо, зэв ыджыд аттьӧ министерствоын нуӧдны. Скӧрӧдумысь, наверно, ага. То есть вот, ёртъяс, гижӧй, ме воддза разас тайӧ вебинарсӧ нуӧді, и зэв унаӧн вӧлі меным гижӧмаӧсь электронка пыр, ме локті, менам электроннӧй почта вылын тырыс письмӧ, вот тадзи кӧ гижан веськыда бур, но сэтшӧм тоже, ме ставсӧ всё равно лыддя. Значит, вот. Так, водзӧ, нӧшта и некымын буквально колис. А, вот. Менам словарь висьталі, Ростелеком. Вот та Ростелеком серти ме бара жӧ кӧсъя шуны. Ёртъяс, коми курсъяс вылӧ волісны велӧдысьяс, висьталӧны, мый Ростелеком тупкӧма сайтъяс, кодӧн эськӧ позьӧ вӧлі вӧдитчыны коми кыв велӧдігӧн урокъяс вылын. Но кутшӧм стӧча сайтъяс, меным сідзи эз и висьтавны. Сы вӧсна ме ог вермы некыдзи шыӧдчыны Ростелеком дорас, колӧ мед вӧлі предметнӧй обращениеыс, миянлы колӧ стӧч конкретнӧй перечень сэтшӧм этих сайтов. И сійӧн тоже бара жӧ шыӧдчам, выль пӧв юӧрта, тайӧ списоксӧ ми виччысям. YouTube, «Юрган» вылын зэв уна кинояс вылӧ позьӧ видзӧдны миянлы, ӧні ог вай мый сэтшӧм. Доступыс абу, да? Урок вылын видзӧдам, благодать, сэтшӧм лӧсьыд кусӧкъяс, ставсӧ. Вообще некытчӧ он вермы пырны. Дзик некытчӧ. Нинӧм, самый безобидный. Вот. Мультикъяс даже он вермы видзӧдны. Ага. Вот Лидия Ивановна гижыштӧ хотя бы, вот сійӧ жӧ YouTube, не, вот, да, мый. Вот. Нӧшта ме кӧсъя шуны, мый электроннӧй адресъяс виччыси велӧдысьяссянь, да. Меным зэв бур, кор электроннӧй базаыс менам эм, и ме зэв кокнида верма веськыда тіянлы, кутшӧмкӧ кӧ друг юӧр локтіс, код дорӧ кӧ колӧ шыӧдчыны, ме верма сразу гижны. Но зэв унаӧн меным сідзи эз и ыстыны. Вот. Эз став муниципалитетыс меным татшӧм данныйсӧ сет. Меным найӧ зэв ёна колӧны. Кӧсъя ошкыштны, кор электронка пыр зэв оперативнӧя отвечайтӧны, то есть шыӧдчан зэв сразу, тайӧ менам Сыктывкар, Воркута, моментально Печора, Прилузскӧй, Сосногорск, Сысола, Ухта. Ну вот сразу. То есть, а мукӧдыслӧн, видимо, проверяйтӧны почтасӧ либӧ, гашкӧ, оз быд лун, либӧ, гашкӧ, гежӧда, и сы вӧсна оз сразу во юӧрыс, а мукӧддырйиыс министерство корӧ кутшӧмкӧ срочнӧй информация, ещӧ мыйкӧ. Вот, сы могысь менам эм тіян дорӧ корӧм, мед эськӧ ті кыдзи муниципальнӧй тшупӧдын коми кыв велӧдысьясӧн веськӧдлысь тшӧкыдджыка пыравлыны почтаӧ и вӧліны, кыдз шуласны рочӧн кӧ, на связи. Так, ну и тӧрыт бара жӧ меным вӧлі шуӧма, сетӧма индӧд, мый РМО пырысьясыс, потому что менам век на вӧлі тайӧ сэтшӧм юалӧм, и некыдзи министерствосянь ме приказ виччысьны эг вермы. Ага. Да, Катерина. Вот, зэв вӧлі, значит, и ми шуим, мый ми тайӧ йӧзсӧ, кодъяс миян пырӧны РМО составӧ, вынсьӧдам КРИРО приказӧн. То есть миян сійӧ лоӧ быд вося приказ. Таво, шуам, тайӧ йӧзыс уджалӧны, мӧд во кӧ лоӧны кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс, то ми вермам вежны. Хотя миян положение серти составсӧ утвердитӧма куим во вылӧ. Ирина, интернетыс абу пырӧм. Ага, вермас лоны Ирина Ильинична Рочева, да, тайӧ кутшӧмкӧ район. Интернетыс абу, видимо, сиктаслы, школаыслы, да? Ага, то есть татшӧм мыйкӧ сэтшӧм, да? Зэв нач. Да. Вот. Вот, ёртъяс, татшӧм миян водзӧ вылӧ, вот менам ӧні нин аслым ручкаӧн гижышта, нӧшта окота меным не вот тадзи всё-таки, да, юалӧмъяс мед миянлы гижинныд, а всё-таки мед вӧлі ловъяджык, да, мед ми тіянӧс аддзим, ми чужӧм выланыд тӧдім, и мед сёрнисӧ, юалӧмсӧ верминныд ас вомнаныд, кыдз шуласны, сетны, а не гижӧмӧн. Вот, и тоже нин петалі, сёрнитчи, и шуисны, мый водзӧ вылӧ тайӧс лоӧ вежӧма. То есть кыдз шуласны, век водзӧ. Пыр быдмам, пыр сӧвмам. Вот, ставныдлы аттьӧ, и зэв ёна корам, мед ті ставныд гижӧдчинныд, кодъяс вӧлінныд, сы вӧсна мый ми нуӧдам протокол, Лидия Яковлевна ставсӧ талун гижис, мед протоколын ставныд вӧлінныд. Вот, и, значит, став тайӧ юӧрсӧ, кодӧс ми тіянлы сетім, корам паськӧдны асланыд уджъёртъясныдлы, висьтавны. Ютубын видеоыс нӧшта, чудӧ висьтала, лоас, позьӧ видзӧдны бӧрынджык. Просто Колян во диктант гижӧмӧ пырӧдчисны 400 сайӧ морт Кулӧмдінын. Кулӧмдінса велӧдан управление тшӧтш гижис ставныскӧд ӧтлаын. Пример. Вот, пожалуйста, зэв бур. Да. То есть тайӧс кӧнкӧ колӧ прямо афишируйтны, отзывъяс гижны, да, вот мы вот тайӧ фотояс, фотояс, да, ага. Контакты кузя. Зэв ыджыд аттьӧ, ёртъяс, ставныдлы юалӧмъясысь, кывзӧмысь. Миян уджъёртъяслы, кодъяс локтісны, аддзисны кад. Вот. Водзӧ кор нуӧдам стӧча, сразу ӧні шуны ог вермы, сы вӧсна мый, кыдз шуласны, выльторъяс лоасны, мыйкӧ бара, гашкӧ, ӧні водзджык, сы вӧсна мый тані постыс ыджыдджык лоис. Вот. Аттьӧ зэв коланатор, кор лоас ещӧ. Вот, да. Значит, кор лоас, ми висьталам. Висьталам, бара гижам. Гашкӧ, думайтанныд на нуӧдны коми кыв велӧдысьяслы методическӧй семинар, велӧдчан небӧгъяс дасьтӧм, йӧзӧдӧм, серпасалӧм. Отсасьысьясӧс дасьтанныд водзӧ вылӧ. Ог аддзы на. Роч кыдз иностраннӧй сымында морт гижӧны, сымында автор. А коми родной корӧм, да? Гашкӧ, думайтанныд на нуӧдны коми велӧдысьяслы методическӧй семинар, велӧдчан небӧгъяс дасьтӧм, йӧзӧдӧм, серпасалӧм. Отсасьысьясӧс дасьтанныд водзӧ вылӧ. Вот. Нет, вот ме, наверное, планас нӧшта ӧти конкурс, эг шу, тайӧ миян вӧлі идея, ме татчӧ письменнӧй планас сійӧс эг пырт, Валентина Михайловна, ті меным даже нинӧм эн шуӧй. Вот, ми жӧ, ёртъяс, кӧсъям вот на нӧшта кутшӧм конкурс нуӧдны. Конкурс, на конкурс, позьӧ шуны, творческих работ в области этнокультурного образования. Но тайӧ конкурс улас ми кӧсъям вот мый нуӧдны. Корны коми кыв велӧдысьяссянь, кутшӧмӧн эськӧ ті аддзанныд электроннӧй учебниксӧ, мый колӧ сэтчӧ пыртны, кутшӧм тіян эм материал содтӧд, мый вӧзъянныд, гашкӧ, да, именно коми кывйысь медводдза, ӧкмысӧд классъясысь, мый могысь, сы вӧсна мый ми кӧ кутам нырччыны, пырӧдчыны федеральнӧй переченьӧ, миянлы шуӧны, федеральнӧй электроннӧй учебник колӧ. А электроннӧй учебник вӧчны Валентина Михайловналы ӧтнаслы, конечно, вывті сьӧкыд, и ті кӧ отсаланныд, тіян кӧ лоӧны кутшӧмкӧ вӧзйӧмъяс, аудио, видеоматериал, кутшӧмкӧ тренажёр электроннӧй, то есть вот кутшӧмкӧ интерактивнӧй сэтшӧм материал, то ми, конечно, рад пырысь найӧс босьтам. Сы могысь кутам мӧвпавны татшӧм сяма конкурс йылысь, тіянлы конкурс, миянлы материал, бара жӧ водзӧ. Вот тайӧ миян мӧвпыс, конечно, эм. Так, ну и всё, наверное, да, ме думайта, да. Сёрнитны позьӧ уна, миян сёрнитан торйыс век эм, сы вӧсна верманныд гижны, юасьны электронка пыр нӧшта, да. Аттьӧ ставныдлы, тіянлы тшӧтш. Ага. Ну всё, ёртъяс, став бурсӧ. Мед сӧмын миян сейчас зонъяс локтасны да кусӧдасны. Но ӧні нин шуалісны, например, карын чикӧй домас велӧднысӧ, ковмис кор тай сёрнияс мунісны, мый ӧтик час да кӧсъян велӧднысӧ. Да. Прямо пӧ сэтшӧма, даже пӧ бур велӧдчысьяс дугдісны велӧдчыны. Кодъяс пӧ вӧлі с удовольствием велӧдчисны, да, мый вӧчны. Но и мый найӧ вӧчны. Мый нинӧм оз вӧчны урок вылас, нинӧм, ог пӧ заставитны ведь, мый гортсӧ Велӧдчысьыс должен велӧдчыны сымда час, мыйта сетӧма. Либӧ сійӧс колӧ вуджӧдны мӧд классӧ, мед пукалас мӧд урок вылын. Общеобразовательнӧй предметъяс вылад. Просто общеобразовательнӧй школаас татшӧм отношениеяс вӧлӧма резкӧй. Алло. Велӧдчысьыс не должен болтайтчыны. Да. Мый сюрӧ вӧчны. Всё, иди ко мне давай. Сійӧ, за мной. Я тут мый сюрӧ вӧчас, отвечайтӧ код. Три урока, три урока, три урока. Велӧдысь. О, Господи. Ну, я же сказала. Ну, я, где я? Я же пошла туда. Ну, ог тӧд, колӧ корны мыйкӧ. Катерина, я же видела, у нас же видео, ты что? Нельзя было, я выключила. Ну, сейчас я выключу. Блин, может, ты. Босьтӧма. Босьтӧма, сійӧ кӧсйис менӧ босьтны, ме кӧ мунны. Ма лавка колӧ ветлыны да. Звоните, звоните, а ме ог отвечай. Так, мый миянлы нин? Кӧсйысьны, мый позьӧ нуӧдны семинар, код лоӧ сиӧма учебникъяс дасьтыны, велӧдан семинар. Асьнысӧ колӧ дасьтыны. А, то есть кӧсйӧны учебник? Да. Ага, хорошо. Гижнысӧ колӧ, кӧть и сейчас да темаыс, а велӧдчыны колӧ. Ага. Тайӧ колӧ тӧдмасьны. А мый да, специалистъяс колӧ корны да, кӧть рочьяс мед локтӧны да висьтавны. Кыдз действительно доступнӧ. Вот куды мый найӧ сянь вермам мыйкӧ. А татӧныс платнӧйяссӧ нуӧдӧны, учебникъяссӧ велӧдӧны, наверно, электроннӧйсӧ гижны, вӧчнысӧ. А ГМ Галина Михайловна, повзьӧдінныд роч кыдз иностраннӧйнад. Оз тӧдны, мый ті бокынӧсь. Как это? Нет, роч кыдз иностраннӧй. Тані жӧ нуӧдчӧны мыйкӧяс, курсъясыс тай, специально велӧдӧны. Электроннӧй учебникъяссӧ гижны. Вот сэтчӧ курс вылас запишитчӧй. Гижӧдчалӧны. Вот тайӧ чатсӧ сэсся бӧрмас позьӧ кыдзкӧ найти. Да, да, включай, да, так. Ме мый гижны кута, ме кыдзи плантӧ тіянлысь. Может, ме скинь? Ме тіянлысь плантӧ скинь. Да, полностью, да.